Pæliði að fara frá því að æfa sig fyrir 2 km hlaup í íþróttatíma í menntaskóla og finna sig svo nokkrum árum síðar að taka 2 km endasprett í áttina að marklínunni eftir 96 svefnlausa klukkutíma, fyrst kvenna með 407 km að baki sér í miðri Gobi eyðimörkinni. Elísabet Margeirsdóttir langhlaupadrottning Íslendinga og lauk við umtalað Gobi eyðimörku hlaup fyrir rúmlega 2 vikum. Ef við notum marathon, sem by the way, fyrir mér ennþá afrek. Ég neita að leifa svona íþróttaviðburði að fjarlæga váfakturinn við það að hlaupa marathon. Hvort sem úrst að mannaði upp í að fara út að hlaupa eða æfaði fyrir marathon, þá held ég með þér. Ef við notum hins vegar marathon sem mælieiningu fyrir þetta afrek Elísabetar, þá jafngildir þetta að hlaupa tæplega 2.5 marathon á dag í 4 daga samfleytt. Hún var ekki að hlaupa eftir beinum vegi með fólk að klappa fyrir sér og réttinni banana á 4 km fresti. Hún þurfti að notast við GPS-tæki gegnum allt hlaupið og finna sér leiðina sjálf á meðan hlaupinu stóð. Hitastigið í eyðimörkinni fór niður í -10 gráður svo hún þurfti að sætta sig við að hlaupa með kalda fingur og í frosnum skóm í 4000 metra hæð á nóttunni. En var öllu vanari hitanum á daginn enda búin að vera í hitaaðlögun sem felur í sér sánuferðir á meðan undirbúningstímabilinu stendur. Þetta er ekki eina hlaupið hennar, hún fór til dæmis í 330 km hlaup árið 2016 sem tók hana 113 klukkutíma. Elísabetu finnst greinilega fátt betra en að sofa lítið og hlaupa mikið. Hún keppti í Boston marathoninu 2013 þegar hryðjuverkin átti sér stað. Hún hefur hlaupið í Hong Kong, Bhutan, í kringum Mont Blanc, Mount Fuji og ég veit ekki hvað og hvað. Með þrautseigjuna og þolinmæðina sem hún hefur byggt upp í gegnum öll þessi langhlaup settist Elísabet á móti mér í 2 klukkutíma og sagði mér frá umtöluðum hlaupum, eftirmálunum sem fylgja, vísindunum á bakvið svona æfingar, næringu, hvaða tónlist hún hlustaði á í Gobi og hugafarinu sem þarf til að ljúka svona hlaupi. Origo og Joe and the Juice bjóða þér upp á þennan þátt. Ef þið langar að henda þér í 300-400 km hlaup akkurat núna, þá ég ekki tilbúin að sverja upp á að hleðslan dugi, en djöfull sem hún dugir fyrir hefðbundin hlaup og líkamsrækt. Bose Soundsport Free eru bestu íþróttaheyrnartól sem ég hef prófað. Langleiðin að þeim sigri farin á þeirri staðreynd að þau eru þráðlaus. Þráðlausheyrnartól eru svipa groundbreaking og snertiskjár og síma. Þetta er klárlega ofmat hjá mér en ég er bara að undirstrika hvað ég elska þráðlausheyrnartól. Eða að undirstrika hvað ég hata snúriheyrnartól. Já, eftir að gera þetta uppi. Maður hefði haldið að hljómgæðin færi hrakandi með Bluetoothinu og smæð heyrnartóluna en það kemur óvart hversu góð heyrnartól í grunninn eru. Massachusetts gæðin frá Bose. Það eitthvað USA maður. Heyrnartólin koma í hleðslösku, íslenskt og fallegt orð sem hleður og geymir heyrnartólin, en hver hleðsla endist þér í 5 klukkustundir í spilin, hvorki meira nema minna. Einnig fylgja að mismunandi stærðir af eyrnapúðum með heyrnartólinum svo þetta passi nú pottjétt í öll eyrun. Ég með ánægjulega frétti fyrir þig, kæri hlustandi. Ef þú elskar kaffi og hatar kvef, þá getur þú farið á alla staði Joe & Juice á höfuðborgarsvæðinu og beðið kaffi plus engifer eða turmerikskot á 500 kall. Þið heyrðu rétt, Joe & Juice afsláttur fyrir hlustandi podcastins. En hvað það ánægjulegt. Hvort sem þú vilt espresso skot, latti með laufblaði og mjólk, americano eða uppáhælling, pantaði kaffið sem þú vilt og fá þér engifer eða turmerikskot með því á aðeins 500 krónur. Aðeins fyrir hlustendur podcastins og út november mánuð 2018. Núna oktober, næst kemur november, það árið 2018, ekki reynind árið 2019. Eða kannski verðum við með eitthvað annað tilbúið 2019. Þú einfallega ferð á einhvern jóstað á höfuðborgarsvæðinu, athugið höfuðborgarsvæðinu, Keflavík er ekki höfuðborg Íslands og segist hafa haft rosalega gaman að podcastþættinu með Elísabetu Margeirs og hvað kom þér á óvart hvað hann byrjaði smátt í hlaupunum en jók síðan hægt og smátt við sig og allt í henni fann hún sér bara hlaupandi hringin í kringum Mount Fuji í Japan. Og það er langi í 2x espresso og engifurskot, sem dæmi. Kaffaskot á eigin vali á 500 kall, Snorri Björns podcast show afsláttur, verði þeirra góðu. Ég ekki bara byrjunan þátt, ég held það. Góður hlustendur, Elísabet Margeirsdóttir, gjörið þið svo vel. Elísabet Margeirsdóttir, ertu velkomin til landsins og í þáttinn. Takk. Hvernig, já, við vorum aðeins að snerta á því hérna áðan, en mér langar bara að byrja að taka upp strax út að þetta er svo áhugavert. Hvernig líður eftir að það var hlaupið 400 km í Gobi eða mörkinni? Tilfinningin er náttúrulega ótrúlega góð að hafa lokið svona stóru markmiði sem ég setti mér. En það eru náttúrulega eftirmálar og maður hleypur ekkert svona bara án þess að þurfa að borga aðeins fyrir það í hvíld og endurheimt og fleira. Þannig að ég er svona gangi gegn það núna þessar vikurnar. Ok, svona til þess að fólk átti sig á því af hverju þú ert að hlaupa 400 km og líka bara svo ég átti maður, mér veist þetta ekkert basic frekar heldur en einhverjum öðrum. Hvar byrja svona þinn hlaupa fyrir þetta? Af hverju ert að þessu? Já,
af hverju? Af hverju er marathón ekki nóg? Af hverju er komin á þennan stað og af hverju er ekki að hlaupa marathón eins og venjulegt fólk? Eins og venjulegt fólk gerir. Já, eins og flestir gera núna. En ég bara hef einhvern veginn leiðist út í þetta smátt og smátt með hverju árinu og ég minn byrjun á mínu hlaupaferli er bara ósku venjulegur, bara eins og ég flestum ég reyndi að byrja frekar snemma að hlaupa ég byrja sérst, að fá svona hlaupa áhuga bara í menntaskóla svona 18 ára og í rauninni minn hvati þá að bara þú veist, vera hraust og bara fann að þú veist, maður leið hérna vel og maður leit betur út þegar maður var byrjaður að hreyfa sér reglulega. Þannig þetta var bara svona líkamsrækt. Þetta var bara svona algjör líkamsrækt og heilsubót fyrir mér þegar ég var að byrja og hérna svo bara var ég mjög fljóta komast að því að mér fannst þetta rosalega gaman og tók kannski skrefið svona skrefin frekar hratt, veist, hljóp hálf marathon öruglega bara 19 ára og ég fór í mitt fyrsta marathon 20. Okay. Og hérna sem bara svona algjör, kannski, jú, bara svona áhuga hlaupari og bara fannst þetta gaman að hlaupa og mér fannst gaman að setja mér svona markmið og náði og í rauninni snýst þetta bara að þú veist, þetta svona klísi að segja sigra sjálfan sig en samt, þú veist, þú ert bara eitthvað að setja sér svona stórt markmið og gera það. Þannig að ég var mjög fljótt farin að út í þessa pælingar og svo eitthi ég nokkrum árum í það bara að taka þátt í marathónum og bara fínt. Vistu þannig að þú kláraði þitt fyrsta marathon og þú ert bara, já, ég á réttri hillu. Já, já, og bara hélt áfram og ég hef aldrei hætt, þú veist, síðan ég byrjaði að hlaupa 18 ára, þú veist, hef ég aldrei hætt, ég hef alltaf verið að hlaupa. Og hérna, það er samt ennþá fólk í dag sem spyr mig hvort ég sé ennþá að hlaupa. Og ég hef að, já, ég hérna hætti aldrei og ég er núna að hlaupa 400 km. En þannig að já, ég hef svona þannig að þegar ég verið í háskólanum í grunnáminni í háskólanum þá var náttúrulega mikið að gera í því en ég var alltaf að hlaupa með og var ekki að taka sem neitt alvarlega ég var alltaf, viðst, ég var ekki eins og hlaup með hlaupahóp ég var bara ein að hlaupa og byrjar þetta líka þannig þegar varst að tala að þetta var bara líkamsett ferðu þá bara viðst, út og hleypur bara eitthvað hring í hverfinu og í rauninni ástaf fyrir ég byrjaði að hlaupa var að ég var í MR og það var sem sagt, próf. Svona lokapróf í leikfimi, það var að hlaupa þess að 2 kilometra í kringum tjöðina. Einmitt, víðfrækt hlaup. Já, og hérna, og ég bara tók þessu opnum örmum og bara hugsaði, herri, ég, þú veist, ég verð að reyna að vera góð í einhverjum í leikfimi. Ég sá fyrir mér, þetta er eitthvað sem er raunhaft að æfa fyrir, þú veist, ég hafði einhverjum 2 mánuði, ég man ekki nákvæmlega, en þannig að ég æfði fyrir þetta. Ok. Og ég náði tímanum, þú veist, ég náði að hlaupa þessa 2 kilometra á eitthvað, þú veist, 9 mínútum með eitthvað svo les. Ok. En ég man ekki nákvæmlega hvað var. Þannig að, þú veist, þannig byrjar þetta og þú veist, þannig bara að setja sér markmið og finna hvað maður er fljótur að ná, þú veist, ef maður bara æfir reglulega, þá er allt hægt. Þannig að, en ég eitthi þannig að þegar ég var í háskólanum í grunnáminu, þá var ég einmitt svona hlaupa mér til heilsubótar og var líka svona þessi líkamsrækt en ekki farin að líta á mig sem einhvern hlaupara. Ég var bara, þetta var sem ég bara gerði, þurfti að vera lítið ströngu sjálf um mig að þegar maður er í háskóla þá er náttúrulega fullt að gerast og það eru, þú veist, allir að djamma og svoleiðis og ég tók náttúrulega þátt í því en samt var ég alltaf svona í klemmu annað milli. Þú veist, ég vildi vera hlaupari en ég vildi samt líka vera, þú veist, taka þátt í öllu. Og hérna vildirðu vera þú veist atvinnu hlaupari eða? Nei, ég vildi bara stunda mína þjálfun sko. Okay, skilja, þannig varst bara að balansa það. Ég var aldrei hugsa um að vera ykkur atvinnu hlaupari og það var bara langt frá því að vera viðst, eitthvað sem ég pældi í, viðst, mér varst bara, fyrir mig var bara nóg að geta þetta og ég held að fyrir marga er þetta bara spurningum að, þú veist, gera eitthvað fyrir sjálfan sig og hafa trú af því að ná einhverju markmiðum, þú veist, sama hvort að það er að klára eða vinna. Þannig að ég var bara þar og svo hérna svo svona aðeins já, fór ég að hlaupa kannski meira og ég skráði mig í Laugavegshlaupið árið 2009 og hafði þá tekið þáttu Jökulsárhlaupinu árið áður og heillaðist algjörlega af þessum utanvega hlaupum án þess að gera mig nokkurn veginn grein fyrir því að þú veist, bara mér fannst þetta spennandi en hafði ekki hugmynd hvað þetta átti eftir síðan að, þú veist, leiða af sér. En ég fer sess að skrá mig í Laugavegshlaupi 2009 og í fyrsta skipti þá skrá ég mig í hlaupahóp. Okay. Þannig að, þú veist, þá fyrsta skipti fer ég að æfa hérna með öðrum og með einhverju, þú veist,
já, bara svona sett þetta allt í eitthvað svona nýjan búning fyrir mér. Okay. Og þá fóru hlutnir líka gerast þegar ég fóru að æfa ennþá meira markvist undir leiðsögn þjálfara með já, hóp. Já, ok, það er náttúrulega fylgir. Þetta er ekki bara félagskapurinn heldur, er bara regluminnar æfingar og sett svona, lagt eitthvað plan fyrir því. Og hafa eitthvað svona mentor og sem hefur trúamanni og maður er, já, og svo maður náttúrulega máta sig við aðra sem eru með svipið markmið og þannig að þá fór ég að verða miklu meira svona keppnis og já, maður segja það, síðan 2009 þá hef ég bara ekki hætt. Gegja. Og ertu, en hvernig er svona transitionið að fara eins og þú segir, veist, að það hafi tekið hálmarathon þarna já. Og síðan tókstu marathon, veist, var bara fullur stuðningur fyrir því eða var það ekkert eitthvað svona jafn, klikka og þetta hljóma fyrir mörgum að hlaupa heilt marathon? Ég man þetta ekki alveg, nei. En ég man samt alltaf að þegar maður fer út í eitthvað svona og gera eitthvað öðruvísi þá er alltaf einhverjar raddir, þá er alltaf einhver sem spyrja spurninga og hafa efasemdir og þú veist, þetta er nú ekki sniðu þetta er þetta og þú veist, akkur eftir að þessu þú veist, akkur eftir að eyða tímanum í þetta og það hættir aldrei nei. Og hérna, en samt jú, kannski tímbilið minkað eitthvað smá en svo fór ég sem sagt, tók þetta í laugarslaupinu þannig 2009-2010 Og svo árið 2011 þá var algjört breakthrough þegar að hópur, góðu félagi mínir, í rauninni plata mig til þess að skrá mig í 120 km hlaup í Ölpunum. Já. Svona alvöru fjallahlaup. Er það hérna Mont Blanc úr það? Já. Þá tók ég þátt í einu sérst, af því og þú veist ekki auðveldasta hlaupið í því. Nei. Og bara og þannig er ég kannski, jú, 2011, hvað er í gömul? 26, já. Þannig að þá bara tekið það með trompi og á náttúrulega mjög góð vinkun í þessu sem var með mér í þessu, hún Helga Þóra. Og við bara, veist, rullum upp æfingaplani þannig að sumarið og mér gekk mjög vel í þessu hlaupi, náttúrulega langt frá því að vera eitthvað keppum tíma eða vera, hérna, að vera í topp 10 eða topp 5. Fyrir mig var þetta bara geðvegt að geta þetta og gera þetta og vera búin að undirbúa þetta svona vel eitthi stórum hlut á sömrunum alltaf bara út um allt að hlaupum fjöll á Íslandi og hérna í góðum hóp og fólki sko. Ertu það þarna farin strax yfir í náttúruhlaupin? Já sem er alltaf allt annað en göttuhlaupi já, ég ég yfirgef göttuhlaupi nánast alveg 2009 maður segja það, ég hljóp reyndar einu sinni í Kaupmannahafna marathónu og einu sinni, svo tók ég Boston marathónu 2013. Er ég á 2013? Já. Í sprengingun? Já. Það er síðasta marathónu sem ég hleyp svona á tíma en svo hljóp ég reynda marathón núna í águst. Jú, núna í Reykjavíkum marathónu? Í Reykjavíkum marathónu. Næstum því marathónu? Já, næstum því. Það var ekki alveg marathónu. Nei. Það var rústuðt. Það var skemmtilega tvist á þessu. En ég ætla að var reyndið. Þú gerði þitt besta. Já. En hérna, mér langar að ræða öll þessi hlaup sem voru búin að nefna, en Boston marathónið. Hvernig var þessi upplifun að hann alltaf er framinn hryðjuverk árás í þessu hlaupi? Já, þetta var alltaf bara ótrúlega... Já, þú veist, þetta var reyndar mjög, fyrir mig var þetta mjög, ég hljóp bara mitt besta marathon sem ég hef hlaupið á þessum degi og kláraði það og svo voru við komin upp á hótel, já, var alltaf eitthvað smá tíma hann í markinu og fagna með félögunum og öllu því og svo hérna fórum við upp á hótel og bara þegar var kveikt á sjónvarpinu þar þá bara var þetta gerast, þannig að En þetta var náttúrulega útrúlega óraumurlegt og hræðilegt og hérna, já, bara skelfilegt að hugsa um þetta og var, hérna, við fórum um eitt öll saman, hérna, hóprin sem að hljóp, var æfa sama fyrir þetta og hljóp saman hann að fórum að um eitt á bíómyndina sem var gerð. Einmitt. Það er komið 2 ár síðan það var mjög magna. Já, það var svona leikinn slass alveg alvöru hérna, myndbönd frá sprengingunum. Já, og mjög raunverulegt, kannski eitthvað svona sett í Hollywood búning. Já, Mark Wahlberg náttúrulega mættir þetta. En hérna, já, er komin núna, já, meiri 5 ár síðan þetta var, en þetta var svona þetta einhvern veginn sló alla og hérna maður fylgdist rosalega mikið með atbyrðarásinni og setti sig alveg inn í þetta og bara, þannig já.
Það þetta einhver áhrif á þig að vera að hlaupa þarna í gegn, veist, svona alltaf fórst framhjá Ég náttúrulega stannin. Bara að klára þetta allt, þú veist, ég er ekki bara fyrir nýkom, ég var bara að taka, þú veist, selfie að mér, bara, Já, bara hoppandi glöð eftir marathónið, bara rétt árni við kveikjum á sjónvarpinu og sjáum hvað, hvað var að gerast, sko, þetta fer og svolítið fljótt bara í fréttirnar að kem, já, þannig að Þannig að þetta var náttúrulega bara, eins og segja, maður bara, þú veist, þetta bara öll, öll svona gleði í kringum það að lokið marathóni svona fór bara, að fór ekkit mikið fyrir því sem var náttúrulega bara auðvitað en hérna, þannig að þetta var bæði, þú veist, ég átti mitt mjög, mjög gott marathón en ég hef ekki, hafði ekki hlaupið marathón síðan. Já, þetta var eitt síðasta. Þetta var svona síðasta marathón, ég veist að þetta var bara flott, nú er ég bara, ég var líka algjörlega komin í, í ultra hlaupin þarna á þessum tíma sko. Hvernig gekk þetta marathon? Bara fínt, ég hljópa okkur þremur tólf mínútum og bara sátti það einhvern tímann ætla að gera betur en ekki alveg strax okay. hérna, ekki alveg strax ég, það er bara ekki hægt að taka það er ekki að taka all hlaup í einu maður bara einbytta sér að hérna, hver er vegalengd fyrir sig Angela, ég efa samt og er erfitt með að fara 42 kilometra eftir undanfarnar áskorunir Nei. En hérna þú talar líka jökulsár hlaupið Já Hver, Er það ekki, út að hann hérna Evert Viljundsson CrossFit þjálfari var hérna daginn og hann var einmitt að nefnda hlaup og ég var svo heillaður af þessu og ég hafði aldrei heyrt þetta og ég fór eitthvað að googla þetta og þetta lítur ótrúlega vel út Já Er þetta, hvað, er ekki lengsta 32 eða eitthvað svo leys? Jú, þetta er hérna þetta er bara mitt fyrsta utanvega náttúru hlaup sem ég fer í og verð bara algjörlega heilluð en samt, eins og segi það var eitthvað þarna sem fékk mig til að skrá mig í lögvæðslaupið og fara, veist, prófa þetta meira en ég hafði ekki hugmynd hversu stór náttúrhlaup ætti eftir að verða bara í heiminum eða Íslandi eða í mínu lífi, en þetta var svona byrjunin og þetta er frábært hlaup ég búin að taka þátt í þrisvar síðan þá og bara mögnur leið af því að þetta er svona ákveðin leið þetta er svona frá Dettifoss í Ásbyrgi geggjuð, þú veist, þetta er náttúrulega stórbrotin gönguleið sem er notuð þarna sem hlaupabraut og það er náttúrulega ótrúlega kúl að hlaupa þetta. Já, þetta hljóma geggjað sko. En þetta er allt annað sport heldur en göturhlaupin og göturhlaup verandi þá þessir klassísku 10 km 21 og 42, eða ekki? Jú, ekki bara skilgreiningin að því? Jú. Þetta er, þú veist, auðvitað góður hlaupavund, búningur er frábær og margir eiga sinn svona hefðbundna göturhlaupaferil áður en fara út í hitt en það er alls ekki, þú veist, það er ekki nöðsynlegt Nei. En sumir eru náttúrulega búnir að vera, þú veist, kannski orðnir góðir hraðir hlauparar og vilja svona nýjar áskoranir í Já. Þessum utanvegar hlaupum Og þá er náttúrulega laugavegurinn stærsta áskoran hérna á Íslandi Allan einn þekktasta. Allavega hún er svona þekktasta, stærsta, en það eru komin erfiðar hlaupin legur en sem betur fyrir. Þetta sport þróast alltaf í þess átt. Það er alltaf einhvern, einu sinni var þetta bara marathon. Já. Og það er bara, það var toppurinn. Síðan alltaf fer fólk eitthvað strengja saman 400 kilometra. Já, ég það er bara ótrúlega hluti búin að gerast í heiminum, bara í þessum ekstrím hlaupum. Já, þetta er ekki bara eitthvað svona ég að koma staði að það er ekki fólk að gera þetta. Nei, þetta er bara þróast. Mikil fjölgun, alveg rosalega fjölgun og bara að fara til dæmis til Chamonix að í þessi Ultra Trail Mont Blanc hlaup, þú veist, munurinn að fara því ég fór fyrst þannig 2011 og svo núna það er bara, þetta er hitt er orðið bara svona old school útgáfa af svona frekar stóru hlaupaviðburði í eitthvað sem er bara svona mainstream brjálaði, sko, Aha. heil vika bærin undir lagður þú veist, af, þú veist, það eru 100,000 næstu hlauparar eða Ó. Fólk sem bara mætir hana og að hlaupa, hvað, 120 km í kringum Mont Blanc? Nei, núna eru sko aðalhlaup, fyrst var bara eitt hlaup það var 170 km í kringum Mont Blanc, það er svona aðalhlaupið það sem að svona elítan eða svona mesta elítan mætir í og mjög margir svo eru sem sagt voru tvö önnur hlaup 100-120 svona systur hlaup sem eru þarna sömu vikuna sem að þú veist annar hlaupi fer síðustu 100 kilometrana af stærsta hlaupinu og þetta sem ég fór í 2011 það er svona smá útudúr og kemur svona aðeins inn á þessa leið og það er veist, það hlaup það fylltist aldrei og ástæð fyrir ég fór í það 2011 var þegar ég komst inn í það, það var auðvitað komst inn í það en í dag er líka alveg, þú veist, það selst upp í það líka Klika. Sem ég skil ekki að því það er ókislega erfitt og hérna já, og hérna
og svo hafa besti fleiri, það komið eitt 50 km hlaup og svo komið eitthvað svona hlaup fyrir yngri kynslóðuna, þannig að veist, þetta bara hlaupa veisla ársins í heiminum í dag. Eitthvað fyrir alla? Eitthvað fyrir alla, svona það sem eru, þú veist, frá því að vera natun hlaupari eða þú veist svona stígan þín fyrstu skref í átt að svona lengri utan með hlaupum. Ok, pappi félagamins held ég hljóp í þessu Mont Blanc hlaupi og maður bara eftir því þegar að segja mig frá því hvað felst í þessu, þeir eru bara hlaupa þarna með hérna Hvað heitir félagin? Hann heitir Helgi, svo sem ætti að hafa hlaupið þetta. En þeir voru að hlaupa með svona höfuljós í myrkri og í kringum þetta fjall þarna og einhver klikku hækkun og ég bara svona man mér þess að bara hvar ég var því ég heyrði þetta, ég hugsaði bara, wow, þetta klikkað. Þú veist, hvernig þetta? Þetta ekki þetta svo... Það er ekki eitthvað ræst klukkan 8 á morgun og búið klukkan 4 um daginn? Nei, það er mísað hvernig ræst. Stundum er eins og UTMB, stærsta hlaupi, það er yfirleitt ræst svona 6 leitið að kvöldi til. Það á þetta 170. Já, þannig að þú byrjar í dagspyrtu en svo ertu fljótt búin að setja höfuljósið og kveikja því og hleypum með það náttúrulega allar nóttina. Og fyrir mig, mér finnst bara fínt að svona embracea nóttina og ég hleypa oft bara betur á nóttunni en á daginn af því oft á þessum stöðum sem maður hlaupa er heitt og það er svona þurft og þannig að oft er bara meiri svona ró á nóttunni og manna er bara góðu hérna, já, þannig að það er, þú veist, það er ekkit að því að hlaupa á nóttunni, maður það bara hafa gott ljós með nóga raflu og ljós í dag eru orðin ótrúlega góð, þú sérð mjög vel og hérna, og þetta er bara gaman. Þetta er líka, þú ert ekki að hlaupa bara beinan veg, hver er hækkunin í þessu hlaupi? Samanlega hækkunin í UTMB er eitthvað 10.000 metrar. Á, það hlýtur nú að vera frekar mikið eða ekki? Jú, það er slatti. Það er svona, eins og reynd, UTMB er svona, hvað maður að segja, svona ultimate challenge, svona 100 mílur, 10.000 metrar hækkun, alvöru fjallahlaup og eitthvað sem á margir stefna að klára einhvern tímann ævinni. Já. Þetta er flott leið, en það er líka svona þessi viðburur og svo klikkaður. Já, einmitt. Ég held að sé einmitt, þetta er bara svona eins og þetta sé að spyrjast út. Já. Og fólk hefur svona, já, ég var til eitthvað þetta og svona bucket list að dæmi. Algjörlega. Hvað önnur hlaup ertu? Ég sá hérna, vorum aðeins að ræða þetta 330 km hlaup. Já. Það er nefnilega máli. Þú ert búin að hlaupa í, það var hvað, 113 klukkustundir? Já, ég er búin að taka þátt í mörgum erfum hlaupum. Segðu mér frá nokkrum. Og hérna... búin að, já og búin að fara að fara í UTMB og ég búin að fara í svona þessi styttri hlaup líka UTMB, ég búin að taka þetta í hlaupum á Kanaríeyjum, eitt sem heitir Transgran Canaria, það er 120 km, 7000 metra hækkun ógeðslega erfitt og svo fór ég til Japans hlaup í kringum Mount Fuji 2014 wow. Og það var einu fyrsta svona 100 mílna hlaupi sem ég fór í það var rosalega skemmtilegt. Svo er ég búin að taka þátt í hlaupum í Hong Kong, 100 km hlaupum þar sem að eru mjög skemmtileg. Er þar myndin að er það sem þú ert að hlaupa upp og bara svona grænt í kringu þig allstaðar og þú ert í ykkur fjallslíf? Já, svo það var svo myndatökum mynd. Það er geðveik mynd. Já, það var hérna, þannig að það, ég mér þykir óvænt um það hlaup, það er mjög gengið vel í því þau tvö skipti sem ég hlaupið það. Og já, hvað fleira? Þetta 330? Já, þetta 330, ég fór í það fyrir 2 árum og það er eitthvað svona hlaup sem að ég var algjörlega búin að, þú veist, var með augastað á en á þessum tíma ekki farin að hugsa að gera það. Þú veist, þú segir bara ég þarf meiri reynslu og þetta er bara fyrir eitthvað svona mjög hargert fólk og hérna, en svo bara einhver hluta vegna þá fæ ég svo að tölupost frá hlaupahöldurum sem bara hreinlega bjóða mér í hlaupið. Okay. Bara, þú veist, ég fekk bara hlátskast því ég fekk hann á post, því sem bara þú veist, í hverju er ég lent og bara þvílíkur heiður að fá búað í svona hlaup að því maður kannski komið frekar svona solid hlaupa skrá sko, yfirleitt klára í hlaupið mín og nokkuð vel og svona, þannig að ég fekk búað í þetta hlaup og var samt smá tíma ákveða hvort ég ætlaði að fara en samt innst inni þá bara djöðull langa mig, veist, ég, núna ekki sko. Og ég bara fór í þetta var alveg, ég fekk alveg tæft ár til að hugsa mig og var fljótt farin að bara þjálfa markvist fyrir þetta, ég fór sérstaklega í ferð í Alpana til að hlaupa helmingin á leiðinni
sem okay. æfingu og gerði það einhverjum þrem dögum og var búin að sjá svona 75% eða 70% af leiðinni áður í fóru í þessa keppni og já, þetta sérst 330 kilometrar í ítölsku alpunum, svona hlaupin heill dalur sem heitir Aostadalurinn og samanlega hækkun í þessu 24.000 metrar wow. og í rauninni samsvarar þetta hlaup því að fara 13 sinnum upp og niður Konadalsnjúk í einu. Já, ég heldur að það er bara að segja esjuna eða eitthvað hérna. Það, veistu, það setur þetta í svona samengi þá náttúrulega bara guðminn almáttugur en þetta er bara æðisleg leið og bara eitt skemmtilegsta sem ég gerst að það var að fara og, komast þetta, klára þetta vel. Þessa 330 kilometra. Já, og það var bara einstakt afrek, eða fyrir mig bara að geta það og hérna og það er engin klára engin Íslandingur klára þetta þetta hlaup en ég vona fleiri það eru fleiri sem eru að hugsa um þetta núna þetta. Hérna, þetta voru 113 klukkustundir ég ætla bara, þú veist segðu mér þetta sé lengsta hlaup sem þú farið þetta er lengsta hlaup, eða í tíma já, í tíma, tíma. Og ég svaf mjög lítið, ég svaf bara eitthvað fjóra tíma í því. Já, vorum við að ræða eins á hann, hvað hérna eftirmálar svona hlaupa eru, varst ekki að tala um að eftir þetta hlaup það veru lent svolítið illa í því? Jú, ég var dálítið lengi að, þú veist, strax bara daginn eftir þá átti ég mjög erfitt með að sofa, ég var alltaf að vakna og halda í væri ennþá í hlaupinu og hérna, yeah. og bara vakna inn á hótelherbyggi og horfði í kringum og sagði, hvar er ég? Býði nú, ég sækja síma minn og tekka skilaboðum og þannig að, og líka eftir ég kom heim, þá var ég var svona mjög svona emotional eða svona, já, hrifnæm eftir þetta hlaup og en líka minn var til að fljótur að jafna sig en það er hausinn sem að tekur smá tíma og ná upp þessu söfleysi sem maður setur sig í. Já, einmitt. Já, þú ert bara að fara af stað og reyna að sofa í rauninni sem minnst eða ekki? Ég, með það er engin ástæð til að sofa. Þú ert bara að halda áfram og... Ég geti gefið miljón ástæð til að sofa en ég skil hvort að fara. Já, það er bara einsla á tíma. Þú ert bara í keppni og klukkan er í gangi til tíman sem ég finnst, þú veist, þetta er ein ákveðin tegund, frekar brútal tegund af keppnum en ég fungir að allavega núna virðist ég fungera þokkalega í þessu svefnleysi og ég samt, þú veist, ég er mjög góð að hlusta líkamann og ég finn alveg leið og það er eitthvað ekki lægi, þá gerir eitthvað í því og hérna en, og ég er búin að komast að því svo lengi sem ég sef svona smá kannski 8-10 tíma fresti kannski legg mig pínlítið eða, og bara leggjast niður, sko, þótt að ég sofni ekki, það er nóg til að maður getur haldið áfram í alvörinni? Já. Og hvað ertu að sofa lengi yfir eins og þetta hlaup 2016? Hvað ertu að, þú veist, hvað ertu að leggja þig lengi yfir þessu 113 tíma? Ég kannski svaf tvisvar, þú veist, ég man alveg fyrsta skipti þegar ég var laðist niður, þá svaf ég klukkutíma. Já. Svo, já. Ertu með einhverjum í þessu hlaupið? Einhver sem fylgið þig? Ég var með aðstofumann þarna. Og er hans hlutverk að vekja þig? Ja? Ekki, hann kannski fylgist með mér en hans hlutverk var fyrst og fremst að bara farið við búnaðan minn og svona hjálpa mér í gegnum drykkjastöðunar að því að maður kemur alltaf svona búin á því inn og hausin er, veist, maður er á miljón hausin er á miljón og maður þarf að hugsa um alls konar hluti, þú veist, maður þarf að passa að vera með skildubúnaðan á sér, maður þarf að skipta um föt, maður þarf að hérna bara svona í rauninni kemur hann inn og þú reynir að recharge þig á eins stuttum tíma og getur borða mögulega og já, kannski leggja þig. Þannig að hann, þú veist, fylgdist með hvernig ég svaf, en ég var náttúrulega með síman á mér og stilla klukkuna sjálf til að ég er ekki látin sofa of lengi. Þannig að þú veist með vekjara klukku. Já. Veist, ég... Hversu freistandi var að snúsa þarna? Nei, ekki neinn. Ekki bara ég snúsaði, veist, það er ekki til. Ég elska að snúsa, sko, en í þessu, þegar þú veist í þessum aðstæðum, þá bara gerist það ekki. Og hvað leggur þig á svona leið? Þarna eru hvíldarstöðar. Já, ok. Og þarna þetta var alveg lúksus þannig í Ölpunum, þá eru svona beddar, svona hermannabeddar hérna á, þú veist, svona svefnrými, sko, þannig sem þú gast lagst og með teppi. Þannig að það var aðeins öðruvísi Kína. Það var teppi. Það var aðeins öðruvísi aðstæður í Kína. Já, það. Til að sofa, en samt ákveð þær. Ok, áðurinn fyrir mig yfir í Kína, þá hérna...
þá er mér svolítið áhugurt að heyra þetta með, með svefnleysið og hvað hausin er ringlaður og, og þú veist að tala martraðir á hann. Já. Var það eftir þetta hlaup líka? Nei, nei. Ég fekk eitthvað svona skrýtna martraðir eftir Tour de Chant, þannig að 2016. Þá var ég bara, veist, ég var bara einhvern veginn í hlaupinu ennþá. Veist, ég var bara að lifa mig inn í hlaupið ennþá og fannst mér í vera ennþá að leita einhverjum stöðum sem ég þurfti að vera að tjekka mig inn á og ég var bara ennþá í hlaupinu. Þetta er líka ég kaupi þetta samt svo mikið að líka með búið til þessa leið út að ég bara, þú veist, eða ætlar að fara í gegnum svona og sofa í klukkutíma án þess að sko, þú veist, allt í líkamannum er að segja að sofa lengur en þú þarf skilja að vera bara búin að stilla harkalega inn á þessa stillingu í líkamannum bara að þú þurfur að ræsa og bara leggja stað og byrja að hlaupa. Já, auðvitað, þú reynir bara ítir að, þú veist, leggur stað ykkur keppni og bara ítir að taka og bara, ég bara fara áfram þá allir í búinn, bara sko. Survival. Já. Og síðan erfitt svolítið að aftengjast því. Já, líklega, eitthvað svoleiðis. Ok, og þetta er þá væntanlega þitt stærsta hlaup á ferilskráni þegar þú klárar mögulega þau í dag, ég veit ekki. Og hvernig leiðist þú síðan yfir í Gopi, 400 km? Já. Sem var bara að ljúka núna fyrir viku síðan, eða ekki? Já, það er að koma tvær vikur. Er það komað tvær? Tvær vikur, já, tíminn hljóður líða. Vá, þeim maður er í, hérna, jafna sig. En, já, mér er bara búið að ganga þokkalega í hlaupum núna síðust árið og svo fór ég í hlaup með félögum mínum til Bhutan sem er lítið konungsríki í miðum Himalajafjöllum. Við fórum þangað í maí á þessu ári og þetta var 200 kilometrar en samt, þú veist, hlaup 200 kilometrar á 6 dögum, þú veist, þannig að sofa á milli í tjöldum eða, þú veist, þannig að Það er áætluð hvíld í rauninu milli. Já, það búið, og það er svona, það heitir stage race eða hérna, áfangahlaup á íslensku. Þannig að ég fór í það og ég hérna bara gekk hrikalega vel í því hlaupi, vann það og kynntist þannig skipuleggjanda, einu skipuleggjanda að því hlaupi sem að tengist þessu kínverska hlaupi í Gobi eðmörkinni. Og einhver hluta vegna þá hérna bara fannst honum ég vera sniðin fyrir Gopi-hlaupið og gerði bara allt til þess að fá mig í það. Já, ok. Og reyna að ná þér í hlaupið. Já, og bara og hérna áfram svo sem hann var ekki með brjáli lofur fyrst en samt bara að byrjaði að tala um þetta við mig og ég vil meina að þetta hafi ekki verið svona hrein tilviljun, þú veist, það er einhver ástæð fyrir þessu og hérna og þetta var svona bara átt að gerast. Og hann, hérna, greinilega, já, hefur þau áhrif í þessu hlaupi að ég bara mánuði setna fekk ég bara formlegt boð í hlaupið með öllu. Er Gopi hlaupið eitthvað svona sem hlauparar vita af? Er þetta eitthvað svona stóra? Já, ég átta mikið alveg á því. Nei. Af því að þú þarft að vera orðin mjög langt leittur til þess að vera hugsa þetta hlaup sem eitthvað sem þið langar að gera. Þetta vera mjög langt leittur. Þú þarft að vera komin ansi, já, ég veit ekki en þú þarft líklega að vera svona pína æfintir að gerna og já þetta er ekki hlaup sem að maður myndi mæla með að fólk bara veist, það þarf að vera ykkur langur aðdragandi. Já, algjörlega. Og þú þarft að hafa einhverja reynslu og hérna, þannig að ég bara eftir að ég, já, ég bara mér fannst þetta útrúlega spennandi og hatt ekki vona þessu, var mjög hikandi en innstinni vissi ég bara þetta er máli, ég ætla að gera þetta. Veist. Þú þrýfst greinilega á svona challenge-um. Já, lífmynda það er einhver annar, veist, það er eitt að ákveð gera eitthvað sjálfur og það er frábært, en líka það er einhver annar segir við þig bara, þú átt eftir að elska þetta hlaup, þú átt að fara í þetta. Þá náttúrulega bara fer maður að hugsa bara, er það, þú veist. Og bara hann hefur trú á því að ég geti þetta og þá fer allt í gang, sko. Já, og þetta þá, hvað hefur þá ár til þess að... Nei, þetta var bara í maí, júní, þannig að ég sem betur fyrir var ekki lengri fyrirværi því að þetta er algjörlega búið að, þú veist, ég er bara búin að hugsa um þetta hlaup síðan þá. Já, og ég meinar. Beiðal eftir því að lögavíslaupinu líki til þess að ég geti bara einblínt á þetta. Þannig að bara allan, já, bara júli, águst, september er ég, þetta er eina sem ég hugsa um. Og hvernig undirbyrðið fyrir 400 km hlaup? Það er
það náttúrulega, þú veist aldrei tilbúin, þú veist aldrei bara, já, nú ég búin að æfa fyrir 400. Já, verður svolítið að horfa á þetta þannig. Þú náttúrulega nýtir þína reynslu og þú verður bara að treysta það sem þú hefur og ert búin að gera gegnum tíðina, það sem hefur virka vel fyrir þig og ég í rauninni, þú getur líka bara æft ákveð mikið á viku eða, þú veist, bara líka minn bara fer á endanum og gefur sig að þú ert alltaf að bæta við kílómetrum þannig að málið var ekki að hlaupa tvöfalt meira því að ég væri að fara í tvöfalt lengra hlaup heldur meira bara, þú veist, halda mér bara útrúlega ferskri, þú veist, jú, ég gerði mig þreytta, þú veist, ég hljóp í rauninni, ég bætti aðeins í magnið en þetta var aðlega bara rólegi kílómetrar yfirleitt á mótnana og svo var ég í styrtarþjálfunum þessari viku og já, okay. Hérna og ég ákvað það tók bara já, bara ákvað það að það væri máli fyrir þetta, af því að maður þarf að vera mjög sterkur til þess að komast í gegnum veist, borið veist, já, í svona langan tíma og ég þurfti að vera með alltaf þyngd á bakinu líka í þessu hlaupi þannig að, þú veist, ég sagði styrkur eitthvað sem ég ætla að bæta, þar get ég bætt mig og þá ætla ég bara að nota tíman veist, ég ætla að gefa mig meiri tíma til þess að þjálfa fyrir þetta hlaup veist, lítill frítími og hann fer bara í þetta en ég ætla að eyða tímanu þá í styrtarþjálfun en halda hlaupunum bara svipuðum en með því að gera styrtaræfingar þá ertu að þreita líka maðinn meira þannig að ég var að hlaupa oftar þreytt og það af ásettu ráðin og það í rauninni hjálpar þér líkamlega mentali líka að venjast þeirri tilfinningu að vera bara daldið að fara áfram á frekar svona þreyttum líkama þannig að það eru það sem ég gerði og svo tók ég þátt í tók þrjú keppnislaup frá eftir laugaslaupið og að keppni þannig að ég enda að taka þrem vikum fyrir Gopi þá tók ég þátt í 60, rúmlega 60 kilometra hlaup í færi sem var viðbjóðslega erfitt og það var bara, það held ég bara, þú veist, þá kom hausinn alveg, þá ég var alveg til í þetta eftir það hlaup? Nei, eða þú veist, já, ég tók sem sagt síðasta langa brölti mitt eða hlaupið mitt var hann að þetta færi hlaup sem var viðbjóðslega erfitt og mikil hækkun og mjög bratt og þú veist, og það var líka ég vissi að það væri ekki stíga hlaup eða mig grunaði að það væri mjög svona, veist, þú kæmist ekki hratt, þú veist, þannig að það er því langur tíma á fótum, þú veist, að fara 60 km leið, þú veist, það er ykkur færiskri, þú veist, yfir ykkur móa meðla í færi þannig að ég var enda að vera eitthvað 10 tíma með það, samt já, okay. Þannig að það var bara frábær svona loka löng æfing fyrir Gopi. Til er það magnaða process, hérna, þessa styrtaræfingar ég veit að þú ert ekki svona Ertu ekki ansi fróð hvað segir maður, svona vísindalegu hliðina á bak við hlaup, æfingar, næringu og allt þetta? Svona þokkalega. Þú ert náttúrulega sjálf með BS í lífefnafræði? Já. Og? Ég er næringafræðingur, eða með meistaragráði í næringafræði. Og jú, það er náttúrulega, það spilar þetta inni. Maður hefur áhuga á hérna, þessu svona líkamannum og hvað hann getur gert og eins næringarhliðin á þessu er mjög áhugaverð og það sem maður að gera í þessu er oft bara svona langt, þú veist, það er ekki kennslubókum, sko. Nei, einmitt. Það er ekki... En það hljóma samt ekki eins og þú sért bara að lökka þetta og, nei, og sjá nei, hvað gerist. Nei, ég er ekki að gera bara eitthvað út í loftið en maður náttúrulega, þetta er daldið, þetta snýr daldið, þetta er mjög einstaklingsbundið og byggir á reynslu og svo framvegis, þannig að auðvitað er maður alltaf gera einhverja ákveðna tilraunir á sjálfum sér. Já. Þegar maður er í þessu. Hvernig litu styrtaræfingarnar þennar út? Hvað varst að fókusa þar? Ég var svo flott að því að ég fekk mér þjálfara, okay. Enga þjálfara og er að æfa bara í elska að vera í laugum og stað útrúlega þægilegur staður, stutt frá vinnunni, stutt þar sem ég heima og þannig að ég fekk, já, bara lendi á alveg frábæri mannsku, henni Kristínu Gunnars og hún bara algjörlega neldi þetta prógram, hún setti sig inn í þetta það sem hún hefði ekki hugmynd hvað ég var að gera og vissi ekkit þannig sé hvað ég var fast við og hafði verið fast við en hún svona strax bara eftir fyrstu vikurnar þá bara fann ég bara hvað hún bara var búin að setja sig mikið inn í þessa sérhæfingu sem ég þurfti. Já. Það er að segja að vera svona lengi á fótum og þurfa að vera með 4-5 kíló bakinu allan tíman og hlaupandi, þú veist, þannig að hún algjörlega fann alveg út hvað ég þurfti að vera að leggja mest áherslu á. Þannig að
Þannig að ég er rauninni kokka ekki upp eitthvað. Það var hún sem að hérna á heiðurinn á þessum æfingum en ég náttúrulega mætti og ég mætti var mjög dugleg. Snýstu þú þá að gera eitthvað ákveðnar æfingar eða snýstu þú eitthvað fjölda við vorum, þyngd? Við vorum að vinna mjög mikið bara með líkamsþyngd og okay. Við vorum að vinna með æfingar sem að þú veist í rauninni þetta slá margar flugur inn í höggi, svona rotation æfingar, aðaláslana til þetta á bakið, kviðin og axlirnar. Við vorum að taka efri líkama tvisar í viku sem er kannski óvenjulegt fyrir hlaupara. Já, akkur er það. En það var bara sem ég vildi bara vera sterk. Ég vildi bara ég var bara hrædd það að bakið myndi vera takmarkandi þáttur í þessu. Ekki fætunir á mér. Ég veit alveg að ég get hlaupið langt og lengi en ég hugsaði sko að vera svona lengi að og í þarna sem að maður er að hlaupa meira en ég er vön að gera í þessum fjallalaupum. Þetta var svona minna fjallalaup. Þannig að og líka bara breyta til, þú veist, líka bara ekki sjokkar líkamann, en samt að þú veist bara finna eitthvað vinna í veikleikum, þú veist. Já. Þannig að það, en svo tókum við náttúrulega fótadag eins og viku, það er líka í raunin nóg, ef þú ert í stífu hlaupaprógrammi, þá ættir ekkit að þurfa að taka fætur eitthvað að sérhæft oftar en bara einu sinni. Nei. Þannig að það var þetta var bara já, ég hérna og til að ána með hvernig þú veist, æfingaprógrafin bara eitthvað svona small án þess að, þú veist, ég væri að bugast. Já, sem betur fyrir. Já. Hérna, hann Arnar Pétursson talaði hann einmitt er áttum gott spjall hérna allt tengt hlaupum og hann var svolítið svona gat bakkað allt upp sem hann sagði og vildi hafa ástæðu fyrir því sem hann gerði í sínum æfingum og prógrafum sem ég fílaði mjög vel og hann var að tala að eftir marathón tekur við svona ákveðið uppbyggingatímabil út af að marathón er svo mikið niðurbrot og ég get tímynda með það, þú veist, 400 kilometrar er alveg niðurbrot líka hliðin á 40 kilometrum snerist þetta þá styrta tímabil hjá þér að byggja þig eitthvað upp eða vera með meira utan að þér? Já, í rauninni, þú veist, hugmyndi var bara að vera, þú veist, finnast ég bara, bara bæta form, bæta bara eitthvað, já, vinna í veiklíkum, styrkja mig, bara svona styrkja mig allstaðar og hugmyndin var líka að því ég var með hennar póka bakinu og líka veist, að maður sé með aðeins meiri vöðva á bakinu þannig að þú veist, ég fyndi minna fyrir því já. Og það er algjörlega svínvirkaði, sko. Og já, en eins og með að eins og Arnar að það hafa eitthvað svona, það er eitthvað tilgangu með hverja æfingu og það, absolutt, það á að vera þannig. En þegar við erum komin í þessi ultrahlaup, þá erum við ekkert kannski með það góðan grunn. Það kemur að vita nákvæmlega hver er rétta leiðin, eða hvernig á að æfa fyrir þetta, svona vegarlegind. Öll hlaup eru svo ólík, þú ert með ólíkt undirlag, þú ert með mismikla hækkun og þú þarft að vera allir góður að þú veist, geta hort á leiðina, hort á hlaupið og sagt, þú veist, og búið allir til æfinga áallin út frá hvernig leiðin lítur út og nota það aldrei í að byggja upp þitt æfingaprógram, þú veist, hvað ertu með ertu að leggja áslur á brekkur, ertu að leggja áslur á fjallgöngur, þartur hraða, þú veist, eru kafla sem eru hraðir þar sem þú vilt halda hraðanum inni, þú veist, þannig að það maður það aldrei að sníða æfingaprógramið aldrei svona, fyrir hvert hlaup eftir hendinni fyrir hvert hlaup. Já, einmitt, þannig að þú ert ekkert með eitthvað uppbygginga tímabil sem er á hverju ári út af því að þú veist hvenar marathónið þitt er eða hvert sem það er. Nei, rauninni er því ég hérna, náttúrulega atvinnu marathónhlaup bara hafa, þú veist, þeir taka kannski mestalegi 2 marathóna ári, já. Þú veist, það er bara gott þannig að það er þannig miklu struktúrað og þetta er miklu meira, þú veist, þeir eru meira bara í Excel-skjalinu og það er ákveðin þú veist, það er bara viðurkend kannski aðferð við að þjálfa fyrir gott marathón fyrir þennan elítu hlaupara. Já, komið náttúrulega svo mikil reynsla á. Já, já. Og eitthvað sem hún gerir líka reglulega, þannig séð. Já, já, algjörlega, þú veist, þannig að fólk er bara í svaglegri rútinu og svona allavega, kannski ekki allir, en þú veist, það eru þannig einhverjum nokkrar aðferðir sem að þjálfarar eru að nýta sér og flestir eru að þjálfa svipað. Auðvitað þarf náttúrulega alltaf að klæðskra sníða eitthvað fyrir einstaklingin, en í þessu sporti sem ég er í, þá er því miður, sísona er bara orðið ótrúlega langt, það eru bara hlaup allstaðar, ég byrjaði þú veist, ári mitt byrjaði í rauninni janúar, sko. Já. Þau tók þátt í 100 km hlaupi í lok janúar þessu ári, sko, og ég er eiginlega búin að vera óstöðandi síðan, þannig að þetta er pínu skeri og maður sér líka hlaupara sem er í þessu sporti sem ég er í
veist, það er alveg burnout sko, í gangi. Já, ég geti rétt ímynda með já. Það. Hver er þín svona filosofía til þess að halda því í burtu? Ég þarf bara að passa mig, veist, ég þarf bara að hugsa, veist, vera skynsum og veist, það er svo margt spennandi í gangi og ég skil vel góða hlaupara sem fá mörg boð í hlaup ótrúlegum stöðum, þú veist, það er erfitt að segja nei. Já, er það? Það er erfitt að segja nei, ég treysti mér ekki þetta því ég verð ekki búin að jafna mig eftir hérna hlaupið í frumskóginum yngstaðar eða, já. Þú veist, þannig að auðvitað þarf maður að passa að gera ekki mikið á hverju ári og þannig að já. Er það þá kannski bara lykillinn að í rauninni takk ekki of mikið af hlaupum og áskorunum já, og allavega, keppnum? Já, allavega, þú veist, ég skil ekki hvernig sumt fólk getur verið að keppa kannski nánast bara mánaðarlega í lengri 100, þú veist, taka 100 kilometra nánast mánaðarlega allt árið. Ég skil það ekki, ég geti það ekki, allavega ég er ekki þeim stað að geta það. En ég myndi líklega ekki treysta mér í það, veist, ég myndi alltaf bara halda að væri svo slæmt fyrir mig. Já, já, já. Þannig að ég held að ég sé svona í ágætis, búin að vera í ágætis svona, ágætis jafnvæg. Það er alltaf þrír mánuður kannski milli stóra keppna og maður næra aðeins að detta niður og hérna áður að maður fer að undibúa sérhæft fyrir næsta. En svona burnout eru ekkert endilega bara líkamlega upp á að meiðast í hnénu eða ná að recovera þannig. Nei. Er þetta ekki líka bara að vera eins og tala að það var svona smá blessun að hérna, hafa ekki verið búðin í þetta hlaup fyrr að bara halda sér svona mótiveraðari fyrir svona hlaupi. Getur þetta ekki verið smá þreytandi? Hugsum þetta daglega? Þú þarft að byggja upp hungur til að vilja að vera sífælt að taka þátt í svona erfiðum keppnum. Þannig að ég skil ekki hvernig fólk getur verið mótiverað að taka sífælt þátt í þessum löngu keppnum sem taka mikið úr þér og ég meina fólk er að meiðast, fólk er að fá álagsmeðsli það er bara sumir eru náttúrulega ótrúlega heppnir, ég er mjög heppin en líka bara svona lífeylisfræðilega, lífnafræðilega það er bara einhver kerfið er þreytt, það er ekki búið að fá það er bara alltaf lamað því líður rosalega vel kannski ef þú tátt uppi andlega en kannski það er bara einhver svona innri þreita sem þetta er staðar og þú veist, það er erfitt að benda á það þú segir að þú skilir ekki hvernig fólk getur verið að taka svona hlaup trekk í trekk en þú gerir náttúrulega grein fyrir því að það er svo margir sem horfa á þig og hugsa bara ég skil ekki hvernig, þú veist, hún komst í gegnum eitt svona hlaup, já. Þannig hvað er svona þitt hvernig heldur þú þér mótiverðar fyrir þessu og hvernig nærðu að klára 330 km hlaup 2016 og síðan fá bóðið 400 km hlaup og bara til í þetta. Já, ég veist, auðvitað með hverju svona hlaupi þá verður maður veit hvað þarf til, maður veit að maður undirbýrða vel, þá er mjög líklegt að gangi bara vel og ef þetta er minn dagur þá bara geti staðið mig mjög vel og hérna en það líka gera ráð fyrir því að hlutni gangi ekki alltaf upp og ég hef líka átt mjög slæm hlaup og hérna gráti út í kanti sko. Og hérna og það er bara, maður læri líka þú ert alltaf að læri eitthvað nýtt og líka þú lærir mest af hlaupunum sem að hérna gangi ekki upp og það getur líka gert að verkum að þú kemur úr því slæmi hlaupi og svo alltaf bara virkilega standaði næst þannig að það getur verið mjög mótiverandi líka að eiga slæmt hlaup en ég sko tilhugsun að taka þátt í svona keppnum er ekki fyrir mér ekki ennþá eitthvað svona sem hræðir mig eða þú veist ég er ekkit eitthvað í bílnum að leiðinu á startlínu eitthvað þú veist eitthvað kvíðin þú veist ég er bara róleg, ég er bara já þetta er bara, þú veist, gaman hlakka til, maður veit að þetta er gaman þú veist, maður veit að jú, þetta er stress fyrst og þú veist, það er smá kvíðahnútur en leiðum maður farin að stað þá er þetta æðislegt. Þetta er æðislegt þangað til að þú eitthvað fer að, þú veist, segja til sín og það gerist. En þú kemst alltaf yfir það. Það er alltaf moment í þessum hlaupum sem er svona löng. Það er alltaf eitthvað sem fer að baka þig. Það er alltaf það mæin eða hausinn, þú veist, lærin bara vil ekki gera, þú veist, eru bara þung. Það er alltaf eitthvað sem kemur en eiginlega öllum tilfellum þá bara allt innu, þú veist, það gengur yfir. Þú veist, það er alltaf slæmikablar og góðukablar í þessu. En að þú veist það og hefur gengið gegnum slæmakabli í svona hlaupum, það gerir þetta alltaf, þú veist, þetta verður alltaf auðveldur. Já, það er náttúrulega reynslan. Þetta er aldrei auðveld, en þetta verður alltaf svona bærilegra
og maður lærir líka bara að njóta þess að vera hana að hlaupa og kannski bara hausinn, maður búin að þjálfa hausinn í það að bara fara áfram og ekkert væl Já, ég með grunar og sérst búin að þjálfa það upp í þig undirbúningurinn fyrir þetta hlaup hvað ertu að hlaupa, sérst Gopi hvað ertu að hlaupa oft, sérst marga kilometra í viku, svona mileage pælingar Ætli ég hafi ekki farið mest í 150 kilometra ég reyndar tók æfinga viku eða vikur í Ölpunum þannig í mánamóti júli águst þá var ég að taka tvær, tók eina 200 og eina, þú veist, anstittri en það var þú veist, það svona langur tíma á fótum þú veist, það var ég bara hlaupa þú veist, það var ég kannski að í 8-10 tíma dag, sko Já, ok. Og hvernig lítur svona æfingavika út? Er þetta ein æfing á dag eða... Sko, já, svona venjulega æfingavika heima á Íslandi þá er ég þá fyrir þetta var ég kannski að reyna að æfa tvisar á dag flesta daga, annarkvort að hlaupa, þú veist, hlaup eða alltaf á mótana, rólegan klukkutíma eða rúman klukkutíma á mótana og svo var ég með hlaup setni partin eða styrtar æfingu þú veist, þannig ég var eiginlega alltaf að æfa eitthvað tvisar á dag, flesta daga og fyrir mig er það, þú veist, það æfa einu svona dag fyrir mig er mjög eðlur hlutur já. Og örgulega margir sem að bara fara á æfingu og oft er það bara nóg en fyrir svona hlaup, svona keppni þá viltu gera meira eða þú veist, þá ferði hans út úr fyrir þægindaramann og þá var ég æfa sem sagt, setja hann aðra æfingu í daginn og hugmyndi var að leggja áslag bara hæg, róleg hlaup meira, til að ná meira magni á hverju viku og það var þú veist, ég var svona 100 kilometrum plus, þú veist, ekkit mikið meir en það á viku þú veist, á. Sem er bara þú veist, hvorki þú veist, það er mikið en ekkit alltaf mikið en þú veist, já bara nóg. Já, og ertu þá að hlaupa bara á götunni og einhverjum göngustígum? Nei, ég fer ég að reyna að fara alltaf í hérna, utanvega. Já, og ertu ekki að hlaupa brettum? Í áveituna, já. Já, ok. En ég ekkit inn að hlaupa bretti kannski frá mars og bara, já, kannski fer ég að bretti eftir mánuð, eða þú veist, já. Þannig að ég reyni að hlaupa eiginlega bara út í náttúrunni. En ég bý, þú veist, nálaðið miðbænum, þannig að ég hleyp beinustu leið í Öskjuhlíð. Það tekur mér svona 1,5 kilometr í Öskjuhlíðina og hleyp kannski þar á stígunum þú veist, í 40-50 mínútur og svo tilbaka. Þú veist, þannig að ég reyni alltaf að finna leið til þess að vera í brekkum eða á stígum. Já, já, já. Og oft keiri ég bara, þú veist, mér veist ekkert mála að keira að koma mér sem sagt í Heiðmörk eða í Vífilsstaðahlíð. Þú veist, það er bara, þetta er skemmtilegra, þetta er hérna og já, bara fer betur með mann. Þú veist, ég veit ég get hlaupið meira og ég get verið, þú veist, að minni líkur á meiðslum ef ég er að hlaupa bara alltaf á stígum. Já, algjörlega. Það er í svona típisku marathonprógrammi eða götuhlaupaprógrammi, það er alltaf langi túrin. Já. Það sem er svona eina æfing sem að, þú veist, að hlaupa 42 km, hlaupur 30 eða eitthvað svona, bara svona lengst æfingin. Þú veist, varst þú hendi í eitthvað 200 km langan túr fyrir þessa 400? Það? Nei, maður gerir það ekki. Það er hérna sem betur fer. En svona mín þumalputtaregla hefur verið að fyrir hlaup sem eru sem sagt 120 kannski til 170 km löng á tekur 8 tíma túr. Þú ert komið þumalputtaregla fyrir 120 km hlaupin. Já, þú veist, þá er gott að þú veist, þá tekur allaveg, þú veist, þá kannski vinnur upp, er það að taka 4 tíma, 5 tíma, 6 tíma og svo toppar í 8 tíma æfingu, kannski 3 vikum fyrir þetta. Og veist, 8 tímar er ekki sem 8 tímar, þú veist ekki, þú veist, ef myndi fara og hlaupa í stringin ekki reykja, bara 8 klukktíma, þú veist, það er ekki að sama, þú veist, þá er ég að æfa fyrir eitthvað fjallahlaup og það kannski því að ég er að fara hlaupa frá Mosfellsbæ upp að Esju og teka kannski 2 Esjur og svo eitthvað meira og tilbaka, þú veist, það er kannski komið með 8 tíma en ekki nema kannski 40 kilometra. Já, það er bara hækkun sem kemur inn í, sko. Já. Þetta er geðið maður, hérna ok, þú ferð, sem sagt, ég sá tala svolítið um hita aðlögun fyrir þetta Gobi hlaup. Já. Hvernig lýsið það sér? Og er það bara venjast hitastíðinu? Já, það sem ég gerði í þessari hita aðlögun, ég bara var í sánu. Já, að það? Ég var bara komin með ágætis þól í mjög heitri þurri sánu
og byrjaði því ég byrjaði því frekar snemma svo að prófaði mig áfram og svo hef, bara náði ég að halda því já, ég var kannski að taka svona 20 mínútur í sánunni bara annað hver dag og toppa í svona 30 mínútum og það, veist, ég bara gerði það með allt gott og já, ég fann ekki fyrir utanum og ég var líka búin að finna að ég, þú veist, ég sé ölpunum það var mjög heitt í ölpunum því ég var þar ég fann alveg bara, ok, ég búin að aðlagast hita, þess að þetta hjálpar mikið þannig að ég mun klárlega nota svona sánuböð meira þegar ég er að, sérstaklega veita ég er að fara í mikinn hita Já, en síðan var það kuldin að núti sem var að hrella keppendur hann var hræðilegur, ég bara, ég held að ég já, mér var það rosalega kalt Hvert var hittast í þarna? Það var, sko ég vildi meina þannig að þetta gerir svona aðra nóttina þá vorum við að fara, sérst, hækku grupp og við erum komin alveg í kannski 2500 metra hæð þannig aðra nóttina og það er kald já, maður bara fann hvað hittin bara var að falla bara með hverjum klukkutímanum að það með nóttina og ég var komin í öll fötin mín og við þurftum að vaða ár Nei. Veist, þannig að ég kom inn á kvíldastöðuna eitthvað fimmu morgunin þá eru skotnir alveg bara þeir eru frosnir, þeir eru hvítir og bara glerharðir og ég, maður átti þess ekki alveg á því fyrir maður komin á kvíldastöðuna hvað maður var frosin en ég meina maður er náttúrulega búin að hlaupa í öllum veðrum hérna heima og maður er búin að upplifa fullt að erfiðum aðstæðum oft í hlaupum en samt kannski ekki svona kulda Hversu kalt var þetta? Þetta var, ég vildi meina að það væri mínus tíu ég kom að inn á stöðuna bara það er mínus tíu stöðum frostanúti gera ykkur greið fyrir því en víst, ég veit ekki nákvæmlega það var alltaf vel undir frostmarki og það var líka, þú veist, þetta er vindasamur staður þú veist, eða þetta svæði mjög vindasamt þannig að, þú veist, með vindkælingu var þetta mjög kalt en ég var vel búin en það sem var vest var bara hendurnar, veist, það eru fingurnir sem að verða alveg. Já, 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 líka mér náttúrulega dregur. Já, og þú veist, það var það kalt eins og þriðjunóttinni þegar vorum að fara upp í 4000 metra og bara, veist, ég var á fullu 4000 metra? Já, 4000 metra hæð og ég var eitthvað komin í öll fötum mín klifra upp og með stafi, sko þú veist, þess að hérna, hjálpa mér að fara upp og hérna, hélt að ég myndi ná að mynda svona smá varma, sko til þess að, þú veist, við líði ekki svona illa í sem kulda en það var bara, viðst, maður náði ekki að það var það kalt og það var mikill vindur að maður náði ekki að búa til hita en, og er það bara já, heldur bara fram já, já, svo bara kom viðst, það er engin leiður þú verður bara að halda áfram og svo var checkpoint, það er svona tímatökustöð þannig efst upp á toppunum og þetta er svona að fara að síga á nóttina og sem betur fyrir það var engin, það ekkit vita að stoppa þar ég samt fekk smá heitt vatn og svo hélt ég áfram og það voru 15 kílómetrar í næstu tímatökustöð og þarna voru 15 kílómetrar bara fyrir mér bara ótrúlega langu tími og það var búin að segja mér já, nú er þetta bara niður á við en það var sko ekki þannig það var hérna, það var frekar krefjandi leið og maður fattaði fljótt að þú veist allt vatni var frosið eða þú veist flöskunar frosnar og maturinn sem var með þú veist, maður var ekki að fara að borða eitthvað í svona frosti en og ég var líka mjög syfjuð þannig að þetta var svona þetta var einn erfiðasti kaflinn í hlaupinu og ég hendi mér hann inn í tjald loksins eftir 15 kilometra þá gat ég ekki annað þú veist það varð ég að henda mér inn í tjald og í svefboka og ég bara slökkti á mér þú veist, ég tók svo time out í hálftíma og það bara var þú veist, það var ótrúlegt hvað svona hvíld og taka svona að geta líka að teki þessa ákvörðun bara núna er time out, núna verði ég að nú er ég alltaf þreytt, ég er farin að þú veist, ég bara sé illa ég hérna verða að fara þú veist, ég verða að fá vöku líkamann, ég verða að fá hitti líkamann líka en svo bara var ég, já, eftir hálftíma þá vaknaði ég endur nærð og komið með svona sem er hiti í kroppinn og gat haldi áfram. Magna, hérna, hvernig er landslagið í kringu þig, hvernig í Gobi? Þetta er algjör eyðmörk að mestu leiti og þetta er svona rocky eyðmörk, þetta er ekki svona sand öldur eins og maður sér, það var samt smá þannig, þú veist, það kom svona stundum svona típisk eðmörk, svona sandöldur en yfirleitt var þetta svona frekar svona
harðneskjulegt aldið mikill gróður, svona þurr gróður stundum, svona stingandi plöntur út um allt og mikið giljum og árfarvegum svona stundum að vatn og stundum ekki og já, svona gil og óbúðslega falleg svona klettabelti eða svona eða fjalla svona fjallgarðar svona í kring sem að maður sá svona í fjallagð rosalega fallegt og háfjöll og náttúrulega við fórum aðeins yfir nokkur þannig svona og hérna Úlfaldar út um allt sem, já þannig að þetta var algjör svona ævintýra heimur fyrir mér að vera einhver svona umhverfi sem ég aldrei séð áður og svona skrítið veist, það var svona allt svona aldrei skrítið já. Og þannig ertu bara fáránlega vansvefta ekki búin að sofa neitt og hlaupandi og reyna að halda áfram byrjaði líka minn ekki að fara með eitthvað skinnvillur og svona mistúlka aðstæður eitthvað sko ég var mjög fókuseruð og ég vil leta þeir í sig, þá er ég alveg bara ég er útrúlega alvarleg og fókuseruð og hérna er ekki já, ég er svona já, ég er bara að verða ákveðin típa í þessum hlaupum en þannig að það í rauninni í, þú veist, þannig að allt þetta allt ruglið sem byrjar líka og ofskynjanir sem maður sér það er ná aldrei yfirhöndinni ég veit alltaf nákvæmlega hvað er að gera hjá þér þá? Já, hjá mér já. En, að sama, en veist, þegar leið á þriðju og svo fjórðu nóttina sem var einu síðasta nóttin sem ég hleyp í gegnum veist, þá er ég komið með alveg góðar ofskynjanir og ég er hann alltaf svona hysterisk veist, ég er farin að veist, halda sér fyllt af fólki á eftir mér eða þú veist, bæði hlauparar og svo líka einu stað held ég að var einhver maður alltaf mig, þú veist, að ég var að hlaupa eitthvað svona hraðbraut og ég var alltaf svona líta fyrir aftur mig og sá eitthvað ljós og þannig að en ég var bara, það var bara eitt misjón, þú veist, ég var bara annað misjón, ég var bara hlaupa eins og djöfullin var eftir mér, bara já, bara í mark og þannig eru svona kannski 150 kilometri eftir en ég fann að sjá náttúrulega sjá ýmislegt í myrkrinu. Og þú ert ekki að fara eftir nefni braut, þú ert bara að fara eftir svona checkpoints. Já. Þú ert í raun að rata sjálf. Já, allan tíman þá, og það sem að gerði, það sem mér fannst rosalega spennandi við þetta hlaup, þetta gópihlaup var að þetta er svona self-navigation, svona semi-supported hlaup, þannig að þú þarft að reið algjörlega sjálfa þig allan tíman, svona nánast, og vera með GPS-track sem þú þarft að, þú veist, þannig að þú þarft að vera vanur því að rata með GPS-taki sem er ekkert erfitt þú veist, það er ekkert þú veist, þar samt að hafa ákveð öryggi þú veist, þú veist að treysta á þetta og hérna treysta því að þú kunnir á þetta en það já, kom því, þú ert bara að löða stað það er engin í kringu þig, þú þarf að fara 400 kilometra, ég er ekki búin að pæla þessu auðvitað það svona kemur svona herði já. Er ekki bóttið að lesa eitthvað rétt á þetta? Já, er ég ekki örgulega að fara rétt átt, þú veist, já, er ég ekki að lesa rétt á þetta og hérna, en ég var náttúrulega búin að fara alveg gegnum stillingarnar að tækinu og nota þetta mjög mikið, þú veist, já. Ég rata rosalega mikið á mínum ferðalögum og þegar að fara einhverja leiðir, þá er ég með náttúrulega, þú veist, trakk í úrinu mínu og var farin að nota GPS-tæki líka því að það er rosalega gott að vera með góðan skjá og sjá bara gott kort af svæðinu sem mástu að fara Þannig að þetta var ekkit vandamál en, og stundum var þetta stundum var ég bara að pakka í GPS-tækinu niður og notaði bara svona úri rétt þess að, þú veist tekka mig af, sko, því ég var kannski hlaupa í sömu stefnu og var auðvelt að taka stefnu og stundum vorum við líka á vegi, þannig að þá náttúrulega var þetta auðvelt en þetta það komu alveg kaflar sem að ég bara ok, þetta er rosalegt þetta er Veist, í hérna myrkrinu og þú veist að fara yfir kannski djúp gil, veist, línan, trakki fór yfir þessi gil þannig að þú varst, gast ekki verið viss hvort að þú farið niður, hvort þú kæmist aftur upp, þú veist Já, okay. eða hvort þú ættir að sveigja hans afleiðinni til þess að fara auðveldri leið eða þú ert ekki eftan neitt endilega Nei, ég sé, ég reyndar svona fram að 100-150 þá er ég að sjá ljós í myrkrinu þú veist, þá sé ég, það er einhver hlaupar þannig að langt fyrir aftan eða fyrir fram að mig en síðan er ég bara 99% tímanum alveg alein og þú ert, eins og þú talað um þú ser kannski eitthvað gil og þú ert bara að meta hvort þú er að fara onýða til hliðar eða hvað sem það er já, í rauninni, þú veist, en það sem ég gerði
ég ákvað það bara að hafa einhver stefnu í þessu og fyrsta sem ég myndi alltaf prófa væri bara að fara eftir trakkinu og þú veist, sjá og ef að ég, þú veist, og svo myndi ég bara að snúa við og taka einhver aðra leið ef að mér þætt, ef ég myndi meta að það væri betra og stundu var bara skynsanlega að halda sig á trakkinu og vera ekkert einhverju tilraunastarfsemi en það var ekkert alltaf þannig, þú veist, stundum var maður ekki alveg viss og stundu kannski munaði ekki nema bara nokkrum metrum hvort að maður ætti að vera upp á einhverju svona einhverjum hamri eða fyrir neðan veist. Þannig að þetta var stundum daldið svona pínu óvissa í gangi, þú veist á ég að halda áfram hérna niðri og vona að ég þurfi sín ekki að klifra hann upp aftur einhver tíma þetta orðið miklu harra og svo var ég, þú veist, ég var alltaf að hoppa einhverjar víra girðingar og hérna já. Ó, ég hef aldrei hugsað í þennan faktor við þetta hlaup að bara að vera við erum svona bara allt í einu finna sig í eyðumörkinu og bara sjá hvern úlvalda og bara herri, já, ég er ekki pottið það réttir leiðin en það var næturnar voru stundum þú veist, þegar maður var á nóttinu að hlaupa í svona landslagi þú veist, svona hæðóttur landslagi það var stundum mikið það var mikil action í því og á sama tíma var það náttúrulega miklu skemmtilegra já. En að vera einhverjum vegi bara, þú veist, andlaus að fylgja einhverjum vegi yfir daginn, þannig að stundum á nóttinu, nætundan voru stundum skemmtilegar eins og það voru erfiðar en þú veist, það gaf manni svona meira adrenalín og hérna þá maður þurfti að passa sér rosalega vera á línunni af því að þú veist, leið og ég var farin að drifta eða svona fara hans af leiðinni þótt að vera ekki bara nokkru metrar að þá kannski allt inni var komin einhver gaddavíra girðing á milli já. Sem ég þurfti síðan að í staðan fyrir að fara tilbaka þá þurfti ég bara fara yfir hana til þess að fara aftur inn á leiðina og eitthvað svona sko. Var ekki geðett fyrir mótsaldara Reykjavíkumarathonsins að búa, gera þetta bara svona self-navigating hlaupi svo fólk sé ekki að hlaupa á stutt. Jú, ég, að þetta er alltaf að þú veist, það er alltaf til rallhlaup og það eru, veist, ég persónulega er alveg hrifin af því að þegar að fólk er að búa til erfið hlaup við erfiðar aðstæður í miklu landslagi, þá finnst mér að hérna stundum allt í lagi að keppnir þurfi að geta reitt algjörlega sjálfa sig með rötun. Það er að segja fá trakki frá mótsöldurum og ef að ske kynni að einhver merking er bara farin, þú veist, ég meina það er veður og það eru dýr sem geta borðað þessar merkingar líka, þannig að þú veist, þú getur ekki alltaf treyst á að leiðin sé vel merkt. Nei. Þú veist, flott að merki leiðir, en og hérna, náttúrulega, algjör lúksus að hlaupa í þessum flottir hlaupum þar sem að leiðinar eru merktar alveg út í eitt bara, maður þarf ekkit að hugsa maður þarf bara að hlaupa. Veist, það er líka gaman, en þegar maður er að taka þátt í svona hlaupin sem eru veist, er rosalega bara svona offroad og veist, ekki stígar þá finnst mér alveg þetta að vera kostur sko. Hlustar á tónlist meðan þú varst að hlaupa það? Já, ég er svona veist, ekki alltaf, þú veist, maður er svona að spara þetta fyrir 100 klukkutíma þannig að það er ekkit að því að tónlistin getur náttúrulega líka á endanum orðið svona trublandi eða þannig að fara í taugarnar á þér þannig að þú veist, þú ert alltaf svona fín lína. Hvað, maður er ekkit að hendi eitthvað techno eða er maður að peppa sig upp? Ég var með svona ímislegt, ég var að vinna með ímislegt þú veist, mér er bara fínt að lista og bara eitthvað svona skemmtla poptónlist búin að safna einhverju lögum í gegnum árin og maður bara með eitthvað playlista sem bara virkar og svo bæti maður alltaf við nýjum lögum inn sem mann er fyrir skemmtileg þannig að þetta er ekkit þetta er voðalega svona random og alls konar en samt kannski meira svona mitt pop og nýleg tónlist en og svo var ég bara að ég vissi að ég var ekkit að fara að vera með einhverja endalist mikið að rafluðu fyrir iPod-a og ég var með síman minn þú veist til þess að taka myndir og þannig að þú veist það var svona myndaveli mín þannig að ég segi ekki nota hann að síma líka bara sem spilara þannig að ég sótti svona Spotify lista þannig að ég var með á ekkert úrvala alls svona, dóti. Kom aldrei eitthvað svona eitt lag sem situr í þér sem var eitthvað geggjað tímapunktur? Jú, ég bjó til þú veist, ég var með alls konar lista og ég var með, þú veist, bara nýstu lögin og svo er ég með, þú veist, lögin þú veist Millennium eitthvað svona 2000, svona nostalgíu playlista sem var líka úslega gaman. Já. En svo var ég með svo bjó ég til playlista sem hét Gópi Eðmörkin, þar sem ég valdi lög sem að í rauninni ég hef ekkit verið að hlusta á svona dagstaglega og
væru ekki þess svona peppandi lögendilega heldur meira svona bara svona lýsir stemningunni og þetta var mjög fyndin listi ég ætlaði að byrta hann því ég ætlaði að byrta hérna hlaupasöguna mína þá ætlaði ég að setja hann að lista af því að mér fannst hann góður Hvað með eitthvað dæmi? Ég var með hérna, svona eftirminnasta lagið var þarna Zombie með Cranberries þú veist, lista það alein í myrkrinu það var okkurlega fyndin Ég held að það myndi ekki rættin á minn En, það var, þú veist, það var bara einhver stemning, þú veist, þú ert bara zombi þannig að ég eðum örkinni, þú veist, og svo var ég með, hérna, alltaf I Will Survive, klassísk, og hérna, Ain't No Mountain High Enough, og hérna, The Doors, Riders of the Storm, það var hrikalega scary að hlusta það, en mjög svona, bjóð til stemningu, þú veist og svo... Dreifir þetta ekki, ekki líka smá markmiði með þess að dreifa huganum eða svona koma þér í ykkur okkurna Jú, líka bara koma sér í stemningu því stundum notaður lögin til að alltaf mér er bara fínt að nota tónlistina til þess að koma þér í gott skap, hugsa um ykkur góða minningar eða þú veist svo var ég þú veist, örgulega fann að grenja einhverju að sýran lagi þú veist, á tímbili sem er bara svo gott þú veist, það var bara góð tilfinning að hlusta eitthvað sorglegt lag og grenja En þessi Gobi playlisti var algjör snillt og að því hann var eitthvað svo ekkit endilega ég en ég elska þessi lög, þú veist, ég var að hlusta á, já, bara þú veist, ég var með hérna svona algjöra, svona finna slagara. Já, svona smá velun líka að lenda á okkur, sitja á shuffle og fá okkur eitthvað. Já, og þess, ég var með þess, þennan að nætulagi að þetta var svona stemningin, það var eitthvað svona I love the nightlife og eitthvað hérna já, bara ég þarf að byrta hann að lista Já, þú lögst því í einhverju viðtali að þú segir að hérna, kom aldrei tímapunktur þar sem að hugsa að þetta veri ekki gaman Er það bara lofar við það? Það fer eftir hvernig maður skilgreinir gaman veist, Já, einmitt, það þarf að skilgreina það í þessu samingi Hvað er gaman og ég er búin að komast að því í þessum hlaupum að það getur verið gaman þrátt fyrir að þér líði illa Já Þú veist Það, maður þarf alltaf aðskilja þetta, sko, þú veist. Veist, ekki hægt að njóta þótt að það sé svona, þú veist, þótt að eitthvað er farið að finna, þú veist, farin að finna til einhverstaðar eða, þú veist, þetta á að vera gaman, þú ert ekki að svona með þetta gaman, þú veist þetta er skemmtilegt, þannig að það kom aldrei, ég var aldrei buguð, þú veist, það var aldrei bugun eins og ég myndi skilgana bugun og hef upplifað áður í hlaupum þar sem ég hreinlega bara þú veist, leið í kantinum angstar á jörðinni og bara, þú veist, ekki vilja halda áfram Hvað þarf að gerast svo að þú búist? Er það hausinn sem brotnar? Já, er eitthvað, sko, þú veist, erfitt að lýsa því en síðast að þetta gerist þú veist, þá bara leið mér illa, ég var orkulaus hitin að drepa mig algjörlega allir vökufárlun líkamanum og bara ekki búin að hugsa nú að vilja mig, þú veist, það bara þannig að og, þú veist, maður lærir alltaf, þannig að ég hef ekki bugast síðan þá og en þetta bara líka þau er bara búin að leggja svona mikið í eitthvað eitt hlaup, þú er búin að fjárfesta ókvæslega miklum tíma og orku í þetta þá bara vandar þig og þú veist, maður er bara ótrúlega svona reyna að vera on top of things allan tíman og þú veist eins og segi, bara verið sem aðstæðum bara, þú veist, verið sem aðstæðum er ótrúlega magnað og ég var náttúrulega á tímabili var náttúrulega fætinir á mér farnir að virkilega kvarta en ég bara trúði því, bara reyn, veist, ég datt í smá neikvæðinni, ég fór að hugsa um að versta sko, eitthvað gerast þérna og bara, maður datt aðeins í það að hugsa, veist, ekki hérna í lausnum heldur meira bara veist, nú er þetta bara búið það er náttúrulega ekki gott en maður kemst yfir það og þá hérna já, þá er þetta, þú veist, þetta líður alltaf hjá svona slæmir kaflar, bara með smá hvíld þá geta alveg ótrúlegir hlutir gerst, en ég gerir mig líka full grein fyrir því að veist, þetta er áhætta, þú veist, það er alveg áhætta að hlaupa á einhverju verkjum, einhver tíma en, þú veist það voru læknar hana og ég var ekkert feimin við það að ráðfæra mig við þá ef að mér fannst eitthvað skrítið eða og þeir skoðu á mér fætuna og þeir sögðu bara ekki á aðgjöra þessu þú veist, þannig að þannig að það var mjög gott
Hvað, hérna, náttúrulega, ég held að öllum langar að vita svolítið andlega partinn af þessu og hérna og þrautseina sem þarf í þessu. Þú veist, hvað ertu að hugsa í eftir þú veist, 150 kilometra? Hvernig kemur þeir í gegnum þetta og tala um þeir svona að höndla þessa neikvæðni eða svona eigin hugsanir og reyna að njóta þess þó svo að þú veist skotniðinir séu frostnir og puttarnir orðnir kaldir og þú finnur að það er að kólna meira og meira þess, þú ert ekki þið líður klárlega ekki vel en þú sérð samt einhvern veginn eitthvað ljós í þessu. Já, og ég meina það er veist, alltaf reglum rétt, ef leggur staði hlaup sem er mjög langt, þá ert ekki veist, að hugsa alltaf hvað er langt eftir. Þú ert Nei. Bara í núinu og þú ert bara og þú veist búin að gera það nokkur sinni, þá veistu bara veist, tíminn líður hratt. Veist, í svona keppni þá líður tíminn miklu hraðar en þú væri bara heima að það er að gera ekki neitt. Já. Veist, það er bara þannig og þetta er, eins og ég búin að segja mjög oft, veist, þetta er ævintýri, þetta er gaman og þú ert að díla við sjálfaði allan tíman og þú ert að díla við aðstæður og hausunar er oft bara alveg fullu að víst, undibúa næsta kafla eða reyna að sjá fyrir hvað er næst og tala ekki þú ert að navigita líka eða nota GPS-taki það tekur bara heil mikið þannig að þú ert og ert upptekinn alltaf tíman og maður alltaf bara, já, nú þarf ég að fara nú þarf ég að fara að fækka með fötum og maður var alltaf að gera eitthvað, maður var alltaf að multitaska allan daginn og bara hafði allan tíman í heiminn til að skoðum sem var náttúrulega mjög gaman og stundum tók ég mynd og bara, jú, þetta komið kafla sem að, ég hugsaði kannski, á mínútu fresti bara er þetta ekki, hvað er þessi helvítið drykkjastöð er ekki geggja að sjá drykkjastöðna koma er það ekki svona bara metal checkpoint ég var alveg svona, já, þarna er þetta og þetta var oft stundum komið drykkjastöðnar fyrir en ég bjóst við, en stundum ekki og við þessum myrkri þá sástu kannski ljós, það var alltaf svona rautt og blátt blikkandi ljós á tímatökustöðunum og maður sá það stundum fljótt en það gætu verið 5 kilometrar í það þú áttar ekki alveg á fjarlæðinni þannig að maður varð svona ekki hugsa of mikið það bara ok, það nýrta og það var gott þá gæti maður alltaf bara sett niður tækið og vita í hvað átt maður að vera að fara en jú, alltaf geggja þú veist, auðvitað notaði maður satt tímatökustöður og hvíldarstöður til svona þannig tók maður sem að time out og hérna undirbjó næsta kafla. Á hvaða peysi ertu að hlaupa í svona hlaupi? Á hvaða hrað? Þú veist, ég náttúrulega fer af stað og hugmyndin er bara hlaupa eins hægt, þú veist, bara svona rétt að skokka, sko. Já, hvernig er þetta á startlínni? Startlínna var mjög áhugaverð og það var einn hana félagi sem að ákvað að hlaupa sérst með hlaupurunum fyrstu kilometrana, þú veist, félagi minn sem að hljópa hana og bara í rauninni að passa upp á að við sem vorum hana gerir til fyrsta skipti svona færi mikið hratt, væri mikið að æða út og elta villisingana sko, eða þú veist suma og þetta byrja rosalega hratt og maður bara, hvað er í gangi hana? En hvað er hratt í þessum heimi? Þú veist, ég veit ekki, þú veist, fólk hefur örgulega farið út á kannski 5 mínútna peysi, þú veist, sem er náttúrulega ekki þú veist, en í þessu þá er þetta í rauninni og heldur þessu ekki í 100 klukkutíma þú veist, þú 8 miljón dólar að þú reynir að eyða þeim einhvern veginn á þessum tíma, sko, þú veist, þetta er bara spara líkamann þannig að það sem ég gerði var bara þú veist, ég fór fyrstu 70 kilometrin og hratt miða við þú veist, ég var að koma inn á aðra hvíldarstöð með einum bretanum sem að hefur orðið þriðasætt í þessu hlaupi og ég var húðskömmuð það var bara, Elspet, þú ert að fara þú veist, þú erður að róa hennir þú átt ekki að vera að hlaupa með honum núna, þú veist, þannig að ég var smá tíma átti mig á hvernig er að peysa sig í fyrir þessa vegarlengd, það er ógætlega erfitt en ég var, veist, eins og segi bara, náttúrulega maður með hennan bakpoka, hann tekur í, þannig að maður náttúrulega, og þetta snýstum að spara orku þannig að maður er bara eitthvað svona hraða sem hugsa, okay, ég get hlaupið svona endalaust langt, eða ég trúi því ég geti hlaupið svona endalaust langt og ég var að brjóta þetta upp, ég var að hlaupa sér satt í 9 mínútur og lappi í 1 mínútu eitthvað fyrstu, þú veist 70 kilometrana
ekki alveg straight sko, en samt ég reyndi að halda svona, þú veist, brjóta upp með göngupásum og hefði í rauninni geta gert með, þú veist, hefði geta farið hægar þú veist, og ef ég hefði kannski farið aðeins hægar það hefði kannski náð þú veist, en ég veit það ekki en svo var ég, þú veist, í lokin þá var ég að taka hálfgerðan endasprett kom svona fýtt mjúkur sléttur kafli bara síðustu 12 kílómetrana og ég vissi að var fólk að fylgjast með mér og bíða þegar ég var að koma mér í mark og ég var að horfa endaspretturinn 12 kílómetrar já, og ég var að horfa klukkuna hérna, veist, náttúrulega með tíman og bara, þú veist, næ, ég er undir 96 tímum en ok, ég er örg undir 100 en ég ætla samt að reyna og hérna, hljóp eins og sko, ég hljóp bara mér fannst ég hljópa mjög hratt og leit á peysið, ég veit svo sem ekki hvort það sé rétt, en þú veist, það var kannski 7.30, pælti því wow. veist, en þannig að þetta er, það er útrúlega fyndið þegar maður er að taka endasprett í 100 millan hlaupi eða svona, þú veist mann er líður eins og maður sé að hlaupa á 4.30 en bara eitthvað bíómynda moment, já, bara á sprettinu en þú veist, en maður alltaf verið að taka með þú veist, fætarnar eru líkaminn er bara búin á því þú ert bara keira svona adrenalínu og svo var ég með þess að þyngd Já, hvað er í bakpokanum meðla? Ég var með, ég þurfti að hlaupa með þó nokkuð mikið skildubúnað og þyngsti liturinn í rauninu var sveppóki svo dúnsveppóki sem var alveg kíló dúnúlpa, jakki og svo bara var ekki annað í boðin að vera með taldi að fötum, þú veist fyrir nætunar þannig að ég var að hlaupa með meiri að fötum en ég kannski átti vona á fyrst þannig að fötinu geta verið alveg bara gott kíló eða meira svo með vökva pluss matinn Það er í svona camelback Já, tóka. Ég var með brúsa sko Já, okay. bara hérna, var með tvo brúsa og svo ertu með náttúrulega, ég var með gervihnattasíma ég var með GPS-tæki ég var með hérna þú veist, þetta safna saman auðvitað reynir maður alveg að þú veist, skera niður eins og hægt er, en þú veist, ég þurfti að vera með lítið sjúkrakitt og náttúrulega orkan, þú veist, bera orku 2000 kaloríur á milli hvíldarstöða stundum var það of mikið en í þessu, ok, ég þú veist, ég tek enga áhættu Nei, og, hvernig er að nærast fyrir svona hlaup og hvernig nærir þau á meðan hlaupi stendur og segir mig bara allt er það, þú veist, vikuna fyrir ertu þá að lóta þið eitthvað upp Nei, eða? Ég borða vola venjulega þú veist, og sérstaklega ef að koma það til Kína eða tæfri viku fyrir hlaupið og þá var bara almálið að, þú veist, borða útla svona safe ég tók aldrei mikið mata heiman bara til þess að eiga, til að nasla hana þú veist, bara til að ekki hættu að fá matareitrun eða eitthvað svona í magan en í hugmyndin mín fyrir þetta var ekkit að auðvitað, en auðvitað borða maður aðeins meira maður er náttúrulega, ég tók alveg veist, sístu tvær vikundar fyrir þetta voru bara ég gerði ótrúlega lítið veist, ég var bara alveg að hvíla mig náttúrulega tók þetta færiarhlaup sem tók aðeins úr mér, þannig að ég þurfti alltaf svona góða hvíld sem var mjög gott þannig að auðvitað kemur maður strallínuna náttúrulega bara vel nærður veist, en ekkit eitthvað búin að tróða í mig Nei. Alls ekki, þú veist, það myndi ekkit skila sér, þú veist, ég passaði mig náttúrulega vera ekkit eitthvað þú veist, einhver horrengla skiluru, en bara svona eðlilega veist, bara eins bara nýstum að vera bara að líða vel og verið jafnvægi, en síðan á, í hlaupinu þá var ég bara rosalega mikið að borða sem svona orkumat eða svona íþróttamat eins og bari gel og svona gel kuppa, ég var rosalega duglega í því sérstaklega í seinni hlutanum og svo á hvíldarstöðunum að þá reyndi ég alltaf að búa mig til smá mat þú veist, þá var ég með hérna, þurrmat eða núðlusúpur var með hérna, kakoduft og... Býðu það eftir þér á stöðunum? Já, eða í rauninni ég þurfti að taka allan mat með mér frá Íslandi Já, en þessu, þú ert ekki að fara með þetta í gegnum allt hlaupið, þetta býðir eftir þér á stöðunum Nei, það var mjög brútal En ég, nei, þannig að ég gat sent Þetta var svo 10 hvíldarstöðar á leiðinni og ég þurfti að skipulegja þess að svona 10 dropbacks fyrir allar þessar stöðar. Okay. En að það var svona smá skipula og líka þess að geta flóknara að þá fóru 2 dropbacks í einn kassa sem fóru á stöð 1 og 7 og svo 2 og 8. Þannig að þetta var svona smá púsl að setja, þú veist, ég set hlýju fötin í þennan þetta box af því það er líklegt að ég þurfi að nota það hér Já. Og svo, þannig að þetta var svona smá púst að koma réttum búnaði fyrir
þú veist, ég var með batteri, náttúrulega rafflur fyrir GPS-tækið og allt, þú veist, á öllum og ljósi mitt, þú veist. Þannig að, og alls konar svona dót sem ég held, veist, myndi halda, ég myndi gagnast mér á sem stöðum, sko. Hérna, í þegar að Kári Steinn setti Íslandsmetið í marathóni, þá var hann að tala að hann hérna, var með svona skilabóð til sín á brúsunum, á drykkjastöðunum og var með eitthvað svona einn brúsi sem náði svona sérstaklega til hans og hann gemdi hann fyrir hefst, síðastu drykkjastöðuna og svona þess. Varst þú með eitthvað svona, checkpoint, eitthvað verðlegin sem byðið þín? Ég veist, fyrirfram var ég búin að hugsa sko, að vera með eitthvað, þú veist, láta fólk eitthvað að skrifa eitthvað fyrir mig og setja í þess að póka. Sem nefnti þín? En nei, svo bara ég var bara svo mótiveruð til að gera þetta en það sem að bjargaði mér í þessu hlaupi myndi ég segja að ég var með gervihnattasíma og ég notaði hann, fékk hann lánaðan hjá Rikka í Garmin-búðinni, hann bara hérna, tók ekki annað í mál en að ég færi með síma heiman sem ég gæti þá bara virkilega notað, þú veist, okay. Það var ekkit engin takmörk á þú veist, símtölum þú veist, heim, þannig að ég var að tekka mig inn heim sagt, reglulega, sérstaklega að það var eitthvað svona moment í gangi eða veist, ég var búin að vera að stoppa og segja veist, ok, ég stoppa hér að því að ég, mér leiði svona veist, þannig að þá gat við komandi veist, reportað inn á síðuna mína like síðuna mína sem að, þannig að þannig komu fréttir af mér úr hlaupinu og ég fekk líka skilaboð, þú veist að heiman, veist, í gegnum þessi símtöl og það algjörlega var ómetalegt að fá þú veist, kveðina hérna frá hinum að þessum sem hefur verið að kommenta kannski á Facebook það var, veist, það kom á orð hvað það virkilega var hvetjandi sko. Já, en það er líka búin að vera ein þarna í eyðumörkinni já, og það var alltaf úkislega fyndið að hringja bara, hæ það er ég bara hérna ennþá í eyðumörkinni Þetta er svo fínt. Ég held ég sé að koma að næstu stöð. Klikkað maður. Þetta eru steiktar aðstæður. Já, okkar fyndið. Og hvernig er síðan að koma í mark? Er það bara, já, það var það búið. Það var ótrúlega erfitt að komast í mark. Fyrir síðustu 2 kilometrarnir, ég er búin að lýsa þess áður, að voru bara skelfilega erfir. Síðustu 2 kilometrar? Já, síðustu 2 kilometrarnir voru bara, þetta var kannski aðeins lengra. En þetta var bara hindrun að hlaupa þannig að frá síðustu tímatökustöð og í markið, að marksvæðinu en ég horfi á marksvæð veist, það er niða myrkur og ég sé bara ljósin og allt í gangi en vegarlengdin var bara alltaf löng og ég þurfti að koma mér yfir eitthvað svona, einhverja grjótrúur og niður eitthvað gil og yfir eitthvað á og slá langt að komast inn á eitthvað veginn veginn sem leiddi að marksvæðinu Þetta var bara frekar flókið í myrkri og ég var gjössanlega orðin sko, steikt í hausnum að því ég var búin að taka endasprett hana en svo bara komið þessi síðustu kilometra sem gjössamlega gerða verkum að ég kláraði mig vel sem er líka gott, maður vill ekki koma í mark og vera eitthvað svona að ég nú geta hlaupir hraðar en hérna en ég var frekar búin að því í marki en ég er alveg ánægð með að ég þú veist, ég var alveg veist, ég hneig ekki niður þetta var maður með svona gleði tár í honum og það var bara ótrúlega gott að komast í mark en á sama tíma, þannig að síðustu klukkutímanum, þá var maður samt að hugsa bara ok, þú veist, þetta er að vera búið veist, það er líka dalli sorglegt að vita að þetta sé vera búið þótt að sé að geggja hverju mark og klára þessum tíma og fólk var bara, þú veist, félagi minn hann bara hvað, þú veist þetta er, veist, ég átti ekki tvona því að þú myndir klára þessum tíma og allir hrikla ánægðir með þetta en á sama tíma bara líka erfitt að þessu ferðarlega sér lokið. Já, svona ótrúlega stóri áskorun. Já, og líka þetta er bara svo lengi, þetta er bara svona svo van þetta er þitt comfort zone að vera bara þarna og halda áfram og þú veist, gaman og þú finnur líka bara fólk er að styðja þig og þú veist þetta verður svo skemmtilegt líka þegar að og þú finnir að marki er að nálgast þá verður náttúrulega ennþá æstar og æstar í að einhvern veginn að standa þið vel og þannig að já. Varstu, veist, og komst í mark og var það síðan bara hvað, æ, ekki, fyrir búið hóður byggja að leggja mig eða, veist, eða, það var út að borða eða, nei, var ekki gert vel við sig? Jú, ég kom náttúrulega í mark eitthvað 1:30 leitið nótt, sko
þannig að var fullt af fólki og ég var yfir upp á svið og tekna myndir og var gaman en þú veist maður alltaf gjörsamlega veist, það var ekkit, já, það var ekkit þú veist, það var bara sem betur fyrir þá ég skipti ekki eins og föt sko. Ég var bara, mér var hendin í eða bara hendin í bíl og það var þannig breskur hlaupar sem var kláraði eitthvað klukktíma undan mér, Nathan hann var þannig ennþá hann var alveg mjög stektur í höstu og búin að vera þannig veist, hann átti að vera lungu fan heim en samt veist, ennþá þannig og hérna, þannig við fórum sem saman heim í bíl upp á hótel og veist, ég held að það var bara mjög skynsamlegt veist, það var ekkit að veist, varst ekkit að bíða eftir neinu þetta var alltaf bara mjög langt í næsta hlaupara og ekkit þannig að það var bara gott að komast inn á en skrítið að koma inn á hótelherbergi og veist, þetta veist, þeir líður tekur smá tíma að jafna sig veist, það er ekkit fyrstu klukkutíma þar eftir svona er ekkit auðveldir Nei, einmitt, hvernig eru það? Það er bara, veist, líkaminn er bara taldið, náttúrulega tjónaður og veist, það er erfitt að fara að koma sér úr fötunum og það er sandur út allt og það er að fara að skóla aðri styrstinni og koma í rúmið veist. En það var samt ekkit veist, mér hefur liðið verra eftir hlaup veist, líkaminn hefur einhvern veginn orðið svona meira veist, orðið fyrir meira sjokki að klára svona en núna Já, voru það orðin reynd í þessu Já, veist, ofta er maður ógeðslega flugur og bara, veist, bara líður sem þetta verið að veikur sko. En það var ekki svo slæmt svo hringdi rúf í mig á leiðinni heim bílnum bara, veist, ég er alltaf kveikt á símanum og hringi heim Já, bara leiðinni heim og svo, af mótsvæðinu svo því ég var að keira, þú veist, það var bara eitthvað hérna ég man ykkur til ég fengi SMS skilabóði allavega, þú veist, var hringdi í mig og ég svara og þá bara Já, ertu nokkuð til að vera með nokkur komment hérna? Já, einmitt. Fyrir kvöldfréttinnar, bara núna, við erum að vinna þetta núna og ég sagði ekki neitt vitlaust, sko. Nei, ég sagði bara mér liði átrúlega vel og það gengi vel. Já, sem þetta gerði? Já. En hérna, samt skrýti. Hvað náður að sofa mikið nóttina eftir? Eða? Rosalega lítið, ég var bara, þú veist, mjög hátt uppi og vildi ekkit, veist, ég var ekkit tilbúin að fara að sofa, það var svo margt sem það var svo mörg skilabóð sem byðu mín og bara svo margt sem var búið í gangi að ég, veist, ég var smá tíma að róa mig niður, en ég kannski svaf kannski 3-4 tíma að áður en að nýr dagur kom og mann alltaf bara vildi hitta fólkið og hérna sína kom að væri nú bara hressa fyrir það, þú veist, liti bara aðlega út En hérna, neini, svo eru tveir læknar úr læknateiminu sem að kíkta hans að fætunar á mér og vera vissum að veist, það væri bara allt í góðu. Veist, ég fekk nokkra blöðrur og það þurfti bara, veist, bara passa að það væri hérna, bara allt eðlilegt. Er þetta ekkert meira en það sem að býtir á mann? Bara nokkra blöðrur og annars góð? Jú, veist, þetta var í bólgin. Ætlaðir á mig voru allir bólginir og ég var með mikið bjú og hann var lengi að fara. Veist, það var bara, veist, Ég var ekki komin í skó fyrir bara, þú veist, 5 dögum setna, sko. En samt í raunum sem er, þetta er, auðvitað er þetta, þú veist, miðið við það sem maður er búin að gera, þá er þetta ekkert skrít. Nei. Veist, og ég meina, þetta er bara lúksusvandamál, sko. Að hérna... Að komast ekki í skó. Já, veist, ef maður er búin að gera þetta, ef maður er búin að, já... klikk og hvernig veist, og bara svona síðustu dagar, hvernig þú fólst þarna heimsækjaði Bessastaði og... Já. Fyrstu ykkur viðkenningu þar? Já, bara náttúrulega mikil heiður að vera búið í kaffibúið þarna og fagna þessu áfanga með hlaupafélögum. Guðni náttúrulega mikil hlaupari sjálfur? Jú, hann talaði um að náttúrulega sagði að var í góð fyrirmynd og hérna svona og að bera út þennan boðskap, þú veist, heilbrigðan lífstíl og gott mataræði og allt þetta. Ég veit ekki alveg hvort ég sé gera það með þessu en kannski að í, þú veist, ef ég get þetta, þú veist, ef ég get þetta, það get allir þetta, sko ef þeim myndi dreymum um það, sko. Akkur segir það, ef þú getur það get allir þetta? Ég held að, þú veist, ef ég get þetta, ef ég þá get allir þetta ég meina, en þetta kostar að vinnu og tíma og löngun og allt það, þannig að þú getur nýtt þetta fyrir svo margt, þú veist, þú getur Þannig að ef ég get gert þetta þá geta allir þá ætti að vera hvetandi fyrir fleiri að
þú veist, reyma á sér hlaupaskóna eða reyfa sig, þú veist. Já, sem þetta 100%. Já, þú veist, þannig að held ég og hérna já. En er engin svona andleg lægð sem fylgir því að klára svona? Fólk talar að það sé og sko ég þá ekkert endilega að tala eitthvað sem fylgir svona ultrahlaupi heldur bara eins og með marathon eða bara að skila ritgerð eða þú veist hvað sem það þú veist maður búin að vinna svo hart að þess og síðan bara svona já, heru, svo wow, það var bara endalína sem ég fór yfir og það bara allt búið núna já, ég hef upplifað áður og stundu var ég mikil í lag eins og því ég var búin að taka það til sem alpalöpum í águst þú veist þá svona tók við bara eitthvað svona veturinn, haustið og grámiglan og ekkit framundan fyrir næsta sumar En í dag þá einhvern veginn hef ég bara fundið svo mikla gleði í hlaupum almennt, hvort sem það í viðst, að taka þátt í svona stóri keppni eða bara fara út að hlaupa með vinkonum mínum viðst, á mótnana. Það er bara nóg til að viðst, mað, það er nóg til að maður sé ekki það dett ykkur lag. Þetta er ekki búið, líf er ekki búið eftir þetta. Viðst, það heldur áfram og það taka við bara nú verkefni og maður veit það. Þannig að ég er, þú veist, kannski ég segi þetta í dag, kannski er eitthvað annað morgun, en samt held ég að hérna, þegar, já, ef þetta er orðin það mikil ástriða og stór hluta lífiðinu, að þá, þú veist, þá bara einhvern veginn heldur lífið áfram. Þetta er bara, þú veist, ég líti að þetta er bara sem eins og hverja aðra keppni, þú veist, hann verið ókslega stór og mikið og svona tekið mikið úr mér, að þá er mitt mámar ekki láta þetta að vera of, þú veist, taka alveg yfir. Mm-hmm. Eins og það maður kemur tilbaka, þú veist, það bara heldur lífi áfram og svo bara því tilbúin að fara skokka aftur eða hlaupa, þá bara, þú veist, þá er eitthvað, þú veist, þá fer ég meina, ég get ekki beðið eftir að fara að hlaupa með eins og náttúruhlaupa hópnum mínum, þú veist, bara meðast ömulegt að komast ekki í gæra því ég bara var skynsum. No. En þú veist, ég vona ég komast næstu helgi, það er loka æfing og að ég geti verið með, þannig að mér finnst það alveg, það er bara hvetjandi þannig að það er alltaf eitthvað sem að svona rauninni, já, þótt að sé ekki eitthvað, veist, ég þarf ekkit að vera með næsta stóra markmið, bara tilbúið ég veit ekki alveg með það veist, það bara kemur svona eðlilega, ég veit ekkit hvað er framundan en auðvitað kannski svona fer maður að hugsa meira þegar maður fær hungrið aftur og átt að segja ok, hvað stefnu vil ég taka Já, ég, hérna, veistu hver Rich Roll er? Já, plant-based já. Endurance athlete. Hann er, hvað, triathlete? Þrýþrautar? Já, ég þekki hann ekki alveg, þú veist, ég þekki ekki alveg nú. Nei, hann er allan að synda á hjóla líka. Já, já. Og hérna, ég var hlust á viðtal við hann og þjálfarann hans. Hann tók viðtal við þjálfarann sinn okay. og það voru með svona Q&A og hann byrjaði viðtalið á því að lesa pistil eftir þjálfarann sinn sem hann hafði ekki byrt. Okay. Hann sem hann er að tala bara Þetta er mjög fallegt sko, hann er að tala það að vera bara svona í tengslum við náttúruna í gegnum endurance sport þolþjálun mm-hmm. og hann er að tala bara það að þú veist synda í lengri tíma og hlaupa út í náttúrunni í lengri tíma og hjóla í náttúrunni og ég bara svona var að hlusta á þetta og þetta var svona mjög ljóðrænt sko og ég er ekki að koma þessu vel frá mér hvað var það fegurinn að ég sem skrifum hjá honum en ég var svo skotin í pælingunni að þú veist að hlaupa út í náttúrunni, ekki bara að fara á hlaupabretti og þú veist, leggja 10 kilometrin í bankan eða þú veist, eins og ég er búin að gera hlaupa bara með fram Sæbraut fram og tilbaka og þú veist, á Malbeginu reyndan með geggja útsinni yfir Esjuna og Faxafló og allt þetta mm-hmm. en bara svona, þú veist, hann var að tala bara tenginguna að fara út og hlaupa í skógi og súrefnið og þú veist, hækkunin og þetta er erfitt og þú veist Þetta er bara svo, þetta er svo, kemur mann svo náttúrulega. Já, já. Og síðan sér maður, veist, eins og að kíkja á Instagramið þitt. Já. Veist, aðstæðna sem þú ert að hlaupa í, þetta er bara, ég verð að gera meira af þessu. Bara sem manneska sem fættist á sér jörð, bara ef maður getur, veist, leift sér að gera eitthvað af þessu, bara maður verður að gera. Já, og það er svo auðvelt, þú veist, það er, og bara búa inn í Reykjavík, þá ertu bara með ótal margar leiðir og staðir sem getur verið að upplifa aftur og aftur, þú veist, og hérna, og já, ég held að það hafi líka hjálpa manni veist, eftir að maður fór svona tilinga sér þessa náttúruhlaupa hugsun og hérna viðhorf að þetta sé fyrst og fremst að njóta og hafa gaman og auðvitað er maður keppnismannski allt það en samt, þú veist, samt rauðu þráðurinn er þú ert aðeins að því þið finnst það skemmtilegt og ég held að flestir geti, þú veist
notið en njótið þess að vera út í náttúrunni og að þú getur verið að hreyfa það saman tíma svona frjálslega í náttúrunni það rosalega gaman og það náttúrulega eitt að hafa það gaman að hafa fallegt útsýni og það náttúrulega skemmir aldrei fyrir en það líka að vera einhverjum ákveðnum leiðum sem eru krefjandi og þú þarft aldrei svona komast yfir og vera í sér snertingu við hérna leiðinar og stundum þarft að styðja við með höndunum og þú þarft virkilega að koma við trén og þarft að styðja við hitt og þetta það er bara svo mikla tengsl við náttúruna sem þú færið náttúrulega í lastar eða færið út í náttúruna Nú eru örgulega margir hérna, úrstu örgulega fyrirmynd margra hver, þegar kemur að þið að fara út að hlaupa þú gafst líka út bók Já. Sem heitir út að hlaupa Já. Því einfalda og laggóða nafni hvað er hérna, ertu með eitthvað ráð fyrir fólk eða hvað er svona, hvað fólk að hafa í huga eða ákveður að negla sér út og ytta einn hlaupa góbi já ég ætti nú að hafa einhver ráð en já, ég gaf var hérna, ég og samstarfskona mín gafum út þessa bók fyrir 5 árum síðan hérna, Facebook var einmitt að minna mig á það í gær að hérna, minna mig á útgáfa afmælisar bókar en hérna ég myndi þú veist, mín ráð, þú veist hvað er gagnast mér, það er bara að taka hlutunum rólega þú veist, það er bara þú veist, þetta, bara taka tíman í þetta taka hérna, þú veist, ekki flýta sér mikið, ekki, þú veist, það er gaman á árangri og allt það, en ef þú gefur tíman og reynir að fara ró, veist, eins og rólega þú getur og þú veist, ég myndi bara að segja bara farðu út að labba, þú veist, farðu bara taktu hálftíma göngutúr, þú veist og bara svona finna, reyna svona að finna sig í þessu þú veist, áður en, þú veist án þess að það sé of erfitt veist, auðvitað er það alltaf erfitt að byrja að hlaupa en það þarf ekki að vera eins erfitt og margir svona einhvern veginn þú veist, gera sér það, þú veist fara út og bara, þú veist út að hlaupa, en máli er að það tekur bara dálítið tíma fyrir líkamann að venjast þessari hreyfingu Þannig að þú veist, ef fólk getur bara gefið sér tíman, þú veist, ekki flýta sér mikið, það þarf ekkit, þú veist, ég meina, ég, minn hlaupaferill núna búin að vera, þú veist, hann orðin meir en 15 ára gamall og ég bara búin að taka eitt skrif einu, þú veist, ég ekkit búin að vera að flýta mér eitthvað mikið, en að því ég aldrei hætt og alltaf verið bara svona consistent eða í þessu, þú verið bara svona, stöðuleiki í því sem ég er að gera þá er náttúrulega bara, þá nærðu árangri án þess að hafa neitt kannski svaklega mikið fyrir því Nei. Þannig að bara leifa líkamanum bara að finna hvað þetta er gott, að þetta er þetta verður gott endanum en ekki fara of, ekki fara of geist Já, ég held að náttúrulaupin líka eða sko náttúrulaupin svona í minni skilgreiningu ekki þinni skilgreiningu að bara fara í Heiðmörk eða Öskjuhlíðin eitthvað svona, það sé svona ekstra plús fyrir eitthvað svona að reyna að njóta þess fyrir eitthvað heldur en að stilla á hlaupabrettið á eitthvað X og horfa á sjónvarpi með þetta Já, ég meina og reyna, þú veist og líka leið, þú veist, fann að hugsa hreyfingunina ekki sem veist, þjálfun heldur meira bara þú veist, tími fyrir sjálfa þig og veist, ekki vera með klukkuna að þá færðu meira út úr því þú ert einhvern veginn já, þú veist, það, þú nærið betri árangri Ert þú eitthvað í svona hjartsláttamælingaæfingum? Svona són? Ég var það en í dag, þú veist, ég svona bæði og þú veist, í sem löngu hlaupum þá veginn, þú veist, það Þetta er bara önnur pæling? Já, þetta er önnur pæling en ef ég ætla að fara, eins og segja ef ég ætla að fara reyna að slá metið mitt í marathóni þá myndi ég fara í Excel-skjalið og þú veist setja inn púlsmælinga eða púlsæfingar kannski og þú veist vita hvað er í stend svona hvað varðar þú veist mjölku sýruþröskuld og þetta þú veist auðvitað ætti ég að vera að hugsa um þessa hluti í dag en hérna og ég geri það svona aðeins en þú veist það bara maður það bara veist, það bara fer eftir hvað maður er undirbúa Já, veist, hvað maður er að hugsa hvað maður er að leggja á slá En svona næring þegar að kemur að hlaupum út að vera með næringafræðing í stúdíum hvar geturðu sagt okkur það? Og sérstaklega þá debatið á hérna, milli kolvetni og fitu sem er mjög vinsælt síðustu 10 ára Já ég myndi að segja að kolvetni trompa allt þegar kemur að hlaupum þar segja að reyna bæta að hlaupa árangur þinn klárlega og En það snýst samt um eitthvað jafnvægi, það snýst um að veist, við erum öll
ólík og við æfum öll ólíkt, þú veist, og þá eðlilegt að mataræði, þú veist, að við séum ekki öll að borða nákvæmlega eins, mm-hmm. þú veist, þannig að hver einn verður að finna sitt, finna sín mörk og finna hvað hentar og svo maður fínstilla það út frá, þú veist, hvað þú ert að gera, þú veist, hvernig ert að þjálfa, þú veist, sumardagar eru erfir, þá borðaru kannski meira og aðra dagar ertu í hvíld og þá kannski borðar öðruvísi þannig að þú getur svona fínstilt þetta og verið með ykkur rútinu en samt verið meðvitar alltaf hvað þú ert að gera málið, bara vandamálið þessu margir sem eru ekkert að pæla kannski eru ekki miklu tengslu við líkamann á sér eiga erum að hlusta á líkamann mm-hmm. og hérna og mataræði kannski ekkert að endurspegla það sem þú ert að gera þú meina þú ert að reyfið lítið en ert að borða róslega mikið óöldustu og mikið að sykri eða einföldum kolvetnum sem þú í raunni þú hefur ekkert að gera við ef þú ert ekki að reyfaði mikið en lefðu þú að reyfaði meira þannig að þú veist, fer líkamann að kalla á kannski meira orku og, þú veist, en það skiptir líka máli hvenær þú borðar orkuna og hvenær þú borðar minna Hvenær á maður að borða svona í kringum æfingar eða þú tekur eina æfing á dag? Ertu með, er eitthvað reglega við það? Bara venjulega, en samt þú veist, þú ert að hugsa þú veist, hvað má líða ég meina ég tek oft morgunæfingar og þær eru þá bara yfirleitt fastandi af því þær eru bara rólegar mm. og ég kannski bara búin að borða það vel þú veist, reglulega og vel daginn áður þú veist, þannig að en það þarf ekkit að því að fyrir það þarf ekkit fyrir einhvern annan getur það verið bara ekki að virka, sko Já. Þannig að við þurfum náttúrulega að finna bara hvernig okkar líkami fungerar og sem, eins og segi, þegar fólk er að byrja í þessu þá er kannski tekur smá tíma að venjast nýju álagi og veist, hvað hlaupin eru, veist, hvernig á maður að borða í tengslu við hlaupin sín en eftir því sem við fyrirum að hreyfa okkur meira þá náttúrulega þá förum við að verða meðvitar hvað líkaminn þarf við verðum næmari fyrir öllu skilabóðinu sem líkaminn að senda þannig ég, veist, að margir hugsa já, ég borða bara holt ef ég er að gera eitthvað í ræktinni þá er ég meðvitari En ef ég detti úr rektinni þá fer ég að borða óholt þetta er svona típist og ég held að það er mikið til í því þú bara ferð að hlusta mér á líkamann þannig að ef fólk getur verið duglegra að hlusta líkamann hvað hann þarf og vera með þetta þess að settu tilfinningu og emmitt, hvað þú lætir onýði fyrir æfingar, það skiptir máli veist, það þarf að fara vel í þig veist, það má ekki vera ofstuttu fyrir æfingu og heldur ekki á langt vilt vera með rétta orkuna á tanknum og oft segir maður bara já, veist, ertu við sem eru búin að borða eitthvað létt auðmeltanlegt fyrir kannski seinnipartis æfingu en að Verður fólk ekki líka að gefa svolítið tíma í þetta að þú veist, að ákveða að pröfu eitthvað og halda því í smá tíma til þess að sjá raunverulega hvernig það er að virka jú, komandi úr engri rútínu Jú, kannski, eða bara ég myndi að byrja að hafa einhverja rútínu á þessu og svo fínstilla þetta út frá þú veist, ef ég er að taka æfingu sem er kannski 3-4 að degi til, það er ég ekki að fá mér þú veist stóra máltíð hádeginu, þú veist, ég fæ mér kannski frekar léttari máltíð og kannski eitthvað smá millibita þannig að banana kannski klukkutíma ári fyrir að æfa, þú veist, bara til þess að þú veist, það sé ekki eitthvað svona mikið álag á meltingunni áður en ég, ef ég er að fara einhver erfið að hlaupa æfingu þannig að En þetta er flókin heimur, þessi íþrótta næringafræði er rosalega og varandi ráleikinga til íþróttafólks að það er ekkert, það er svo erfitt að vera með eitthvað svona spes ráleikingar fyrir stóran hóp að því við erum svo ólík og Já. Ef ég var að gefa ráð fyrir eitthvað íþróttamann, þú veist, þá myndi ég bara horfa á hann og þú veist, það þurfti alltaf svona að verða til út frá honum þetta er eitthvað svona viðmið en það er, þú veist, eitthvað sem viðmið sem maður stýður við en maður þarf alltaf að klæðskera að sníða út frá einstaklingnum hvort sem mann, þú veist, þrýfst vel á mjög kolvetna ríku fæði og nær þannig árangri eða hann kannski er svona stillir frekar kolvetnum í hóf stundum til að ná fram sínum markmiðum, sko. Fólst þú aldrei í einhvern svona hvað sem er low carb pakka, svona lágkólvetna brenna fitu. Ég hefði haldið að maður myndi skoða það fyrir svona löng hlaup. Já, en málið er að við erum bara ekki með eina rannsókn sem sýnir fram á aukin árangur hérna, hjá íþróttafólki í þessu, sko. Þú veist, þetta er hérna, þetta er alveg heill podcast þáttir, sko. En það eru náttúrulega ýmsir að prófa sér áfram í þessu, en það þarf samt að hafa í huga að þetta er
í raun ekki eðlilegt ástand að vera í ketósu og hérna engir rannsóknir sem sýnir fram á bættan árangur til lengri tíma hjá afreksíþróttafólki og þetta er mataræði nota sem svona meðferðar úrræði fyrir sykursýki 2 og miklu offitu þannig að en þegar við förum að tala með þetta í íþróttasamhengi sko þá fyrir mér er ekkert þú veist, hef ég ekkert í höndun sem segir að þetta sé málið veist, og ég myndi ekki vilja prófa svona mínum líkama því að veist, mér líður bara vel og ég hérna þú veist, margir notu þetta náttúrulega til þess að skera sér fytu þú veist, mjög kröftulega og það virkar en, og það kannski getur bætt árangurinn til í einhvern smá tíma því þú léttist en svo, þú veist, hvað gerist síðan þú veist, þú heldur áfram eða þegar þú fer að bara aftur venjulega ég held, þú veist, svona öfgar er ekki alveg málið en það sem ég geri frekar og kannski segi fólki frekar að gera er að þú veist, hugsa vikuna og tímabila skipta kannski kolvetni inntöku út frá því sem þú mástu gera þú veist, án þess að taka þau öll út þú veist, þú getur nýtt þér þú veist, ýmislegt sem að verður í keto ástandi þar segja að líkaminn fer að hámarka fitubrennsluna þú getur fengið það út úr bara frekar venjulegu fæði bara með að tvíka hans til sko, út frá æfinguna þínu þú veist, eins og það að æfa fastandi stundum Já. Og kannski meðvita borða lítið kvöldi áður og æfa fastandi, þá er ég að fá þú veist, út úr þá er ég að stuðla meiri fitubrennslu og þú gerir það alveg sjálf. Já, ég gerir, en þetta er bara eðlileg hluti af æfingaprogram hjá íþróttamönnum, þú veist, þeir veist, margir taka rólegar æfingar og svo taka er erfiðar æfingar setjum daginn eða, þú veist, það er enginn að æfa eins alla daga, þannig Nei. Að er, þú ert að reyna að fá ólíka hluti út frá hverjum æfingum og þá er eðlilegt að stilla mataræðinu kannski líka til þess að hámarka það, þú veist, Algjörlega. Hámarka árangurinn úr hverju æfingu, hvort sem það er að auka hraða, auka fitubrennslu, þú veist, þol, veist, hvað nú er. Tekur þú sprettaæfingar og eitthvað svolítið, svona á hraðara peysi? Ég geri, þú veist, ég gerði það, en núna þegar ég komin í þessi ultrahlaup, þá eru mínar sprettaæfingar eiginlega bara formið svona brekku spretta. Bara allt frá kannski 30 sekundum og það er svona upp í sko 4 mínútur. Að brekku sprett? Að brekku, þú veist, lotum eða svolítið, þú veist, þannig að það er, svo tekið tempohlaup, eins og ég er að æfa fyrir laugavægslaupi, þá er ég að taka, þú veist, svona krefjandi löng tempohlaup. Þannig að það eru rauninni mína hraða æfingar en veist, svo geti mér alveg dótt í hug að bæta marathon tíman minn eða 10 km tíman minn og þá myndi ég náttúrulega setja veist, þá myndi ég náttúrulega setja inn í prógramið æfingar sem stuðla því sko. Þannig að en maður bara, þú veist, ert aldrei að æfa eins fyrir, þú veist, bara einblíðan 10 eða hálft eða þú veist, 100 km hlaup þú veist, þetta er ólíkar aðferðir Já Þú ert ekki í sama sporti og margir aðrir, það er margir Nei, en stundum kem ég mér á óvart að ég get hlaupið, stundum get ég hlaupið mjög góða 10 km eftir kannski bara erfitt brekkutímbil. Þannig að það er magna hvað maður getur fengið út úr sem mæfingum, sko. Þannig að þú veist, auðvitað er ég alveg spennt einhver tíman að þú veist, detti hefðbundna pakkan aftur og sjá hvað maður getur gert eftir að hafa tekið út þetta þú veist, tekið út þessi löng hlaup Geðið, hérna ef fólki eins og mér langar að fara meira í svona utanvegar hlaup, hvað var maður að gera hérna á Íslandi? Maður er svona ekki beint að fara að henda sig til Hong Kong eða Nei, að bara fyrir því hvað veist, hvað er eftir stattur, ég myndi alltaf mæla með því að byrja á hlaupunum mína heima þú veist, byrja að skrási í þú veist, það er þetta að fara í hlaup sem er bara niður í 10 km utanvega og svo ertu með laugavegin og svo ertu komið með hengilslaupið sem er 100 km og svo ertu með svo stend ég að þannig að esihlaupinu mannt þessi ultra Já, okay. það er líka mjög skemmtlegt Hvað er það margar ferðir? Það er, þess, þú getur farið 2 ferðir Já. Það er styrst, það er 14 km svo getur farið marathon sem er þá veist, út allt fjallið 45 km og mjög mikil hækkun og svo erum við með 11 ferðir upp og niður Þannig að það er alls konar áskorunar á Íslandi, þannig að ég myndi mæla með því að byrja því, verða húgt, þú veist. Byrja því, verða húgt. Og jafnvel finna sér góðan æfingahóp og ég mæla það klárlega með náttúrhlaup.is, en við erum með þessast æfingahópa bara fyrir
Vist, öll getur stig og þú getur valið alltaf eftir hraða og vegalengd og svo les og við erum með námskeið líka fyrir byrjendur eða þá sem eru svona vist, við getum alveg verið með ágætis hlaupara sem, en þurfa kannski smá leiðsögn þegar að fara út í þessi náttúruhlaup Já. Og konceptið okkur að hlaupa alltaf á sest, nýjum stað í hverju vik vist, að... og getur hver sem er farið innan hlaup í innan hóp? Já Okay. En ef þú ert algjör byrjandi þá mælum með því að þú byrjar að taka námskeið sem sagt fari gegn svona grunnatriðin þetta eru oft 8-10 vikna námskeið haldin, við verðum að halda þau svona 3-4 sem ári en svo ef þú ert svona þokkalegur hlaupari og svona þá getur komið inn sem áskrifandi hvernig sem er og þá finnur þau bara þinn hóp og ert að hlaupa á nýjum stað í kringum reikið í hverju viku sem mjög töf og er þetta náttúruhlaup.is já snillt, herðu, ég hérna, mér langar bara út að hlaupa sko. Já, ég bara óskaðir innilega til hamingju með bara öll þessi afrek, ég komur á óvart að sjá hérna, hvað er búin að fara mörg svona hlaup og löng og brútal bara þessar leiðir sem þetta eru eins og þess að tala með þess að 24.000 metra hækkun, ég hérna veist, mér finnst vegalengdin nóg sko, en að sjá sér hans að hækkun, ég held að fólk gerir sér enga megin grein fyrir hvað þetta klífa mikið Þannig bara til hamingju með þetta og sérstaklega náttúrulega Gobi eðumörkina sem varst að klára daginn og bara gangið þið vel í öllu því sem þú tekur þið frendur. Takk fyrir að koma. Þá er þættinum í dag lokið kæra þakkir til sponsora þáttarins Joe and the Juice og Origo. Þá er næst.